ก็สวัสดีนะครับทาง Facebook ทาง YouTube และทางทวิตนะครับกับเพจนักร้องลองเล่นนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Kingdoms of Amalur Reckoning ในเวอร์ชัน Remaster นะครับที่เพิ่งออกวันนี้เลยนะครับก็เป็นเกมในตำนานเกมหนึ่งนะครับแนว MMORPG คล้ายกับ Elder Scrolls Skyrim นะครับแต่เนื้อหาอาจจะไม่ยิ่งใหญ่เลยเท่าขนาดนั้นนะครับเอ่อเรื่องราวของเกมเนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรหนึ่งนะครับที่เขาคือโลกใบนี้เนี่ยต้องบอกก่อนโลกในเกมเนี่ยทุกคนจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะเฟสออฟทรีตนะครับคือเส้นใยแห่งโชคชะตานะครับคือทุกคนจะมีชะตากรรมที่ถูกลิขิตไว้หมดแล้วนะครับแต่เหตุการณ์ของตัวเอกของเราเนี่ยครับเขาตายแล้วเขาดันฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับจากการทดลองของคนแคะนะครับดังนั้นเนี่ยเขาเลยกลายเป็นคนเดียวที่ไม่มีโชคชะตาคือไม่มีชะตากรรมกำหนดแล้วก็คือเหมือนง่ายๆว่ามีพลังพิเศษในอีกส่วนหนึ่งคือเขาเวลาเขาเข้าใกล้คนไหนหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาสามารถแก้ไขชะตากรรมของคนนั้นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวโกงที่เป็นตัวโกงของเรื่องเนี่ยเมื่อรู้ว่าเป็นอย่างไรมีคนอย่างเราเกิดขึ้นหนึ่งเดียวบนโลกเนี่ยมันก็เลยต้องการหาวิธีทางทุกวิถีทางเพื่อที่จะกำจัดเรานะครับจริงๆแล้วผมเล่นตอนคัสซีนข้ามไปหน่อยเดียวนะครับแต่คัสซีนสั้นมากครับไม่แทบจะไม่มีอะไรเลยนะก็เดี๋ยวแต่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูใหม่อีกรอบแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอลดเสียงหนึ่งนะฮะจริงๆในเรื่องเกมค่อนข้างที่จะพื้นๆนะครับเพราะมันเป็นเกมเก่านะครับมันอาจจะไม่ได้ลึกซึ้งหรืออะไรมากมายเท่าไหร่นักนะฮะแต่เรื่องก็ประมาณนี้ครับประมาณว่าเราดันเป็นคนที่ดันฟื้นคืนชีพจากความตายแล้วก็สามารถเปลี่ยนสไตล์ชีวิตของโลกที่โลกในเกมนี้ได้นะครับซึ่งตัวโกงเนี่ยมันรู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าไอ้นี่เข้ามายุ่งกับมันเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนชะตากรรมแน่ๆเลยเพราะว่าคนแค้นเนี่ยต้องการปลุกเราขึ้นมาเพื่อให้ต้องการเปลี่ยนชะตากรรมของไอ้ตัวโกงในเกมนี้แหละครับเพราะว่ามันใช้เวทมนต์ในทางที่ผิดแล้วก็เข็นฆ่าผู้คนมากมายเลยนะครับหลังจากที่มันรู้ชะตากรรมว่ามันในวันหนึ่งมันจะได้เป็นใหญ่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูคัสซีนนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นที่เซฟเดิมได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะนี่ก็คือที่ผมแปลให้เมื่อครู่นี้ตอนก่อนเกมนะครับคือโลกนี้มีชื่อว่าเฟย์นะครับ
Kingdom of Amalur Recording. What do you think this one is then? Alpha, Garan, could even be a Jotun. Always a surprise, eh, Garan? Eyes on the job, boy. Don't matter what it is. Dead's dead. And be thankful for that. All we've seen. Go on and pull back the sheet, though. It'll need to be in our report, one way or the other. นี่นะครับเดี๋ยวเราจะถูกชุบชีวิตนะครับจากเดี๋ยวผมกันนะครับคนมาทำลายเหลือเราคนเดียวครับที่เหลือรอดจากการทดลองครั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราคือคนเดียวในโลกที่ในโลกของเกมนะครับที่ไม่มีโชคชะตาคือไม่มีชะตากรรมแล้วก็ไม่มีใครมากำหนดอะไรก็ได้คือเราทำอะไรก็ได้ในเกมนี้นะครับแล้วก็ไม่มีใครมาทำมาฝืนชะตากรรมเราได้เพราะเราไม่มีนะครับแล้วก็เราในขณะเดียวกันเราสามารถไปเปลี่ยนชะตากรรมคนอื่นได้ด้วยนั่นคือสิ่งที่โกงมันถึงกลัวนะครับโอเคนะครับแล้วผมก็ผ่านจากแลบตรงนั้นมาแล้วก็มาเข้าสู่โหมดในเรื่องที่เราจะต้องเข้าเมืองนะครับไม่ใช่นี่ว่าเฟซไม่ใช่อันนี้อันนี้น่าจะใช่นะเกมนี้มันเซฟได้ทั้งออโต้แล้วก็เซฟได้ทั้งเมนวลนะครับคือกราฟิกเกมนี้จะเป็นกราฟิกแนวคล้ายๆ Warcraft นะครับจะไม่ใช่แนวสมจริงนะครับจะเป็นแนวแบบว่าการ์ตูนฝรั่งครับโอ้ไม่ใช่ว่ะผมหาเซฟผมแป๊บนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมทำไปหมดแล้วนะจริงๆแล้วคือเกมเนี้ยมันให้เราเล่นแบบคือเราสามารถเป็น3 สายได้ในตัวคนเดียวนะครับจริงๆแล้วนะครับ
เดี๋ยวผมขอหาเซฟแป๊บนึงนะครับนี่มันออโต้เซฟไม่ใช่น่าจะเป็นอันนี้แหละช่างมันนะครับแต่คือยังไม่ได้ใช่แล้วเนี่ยผมใช้อาวุธค้อนครับขอดูมินิแมปนิดนึงครับอันนี้ผมเดินสำรวจมาเรื่อยมันดันมาเจอถ้ำหนึ่งครับแล้วก็มีของเยอะแยะมากมายเลยอย่างที่บอกนะครับเกมกราฟิกเกมนี้จะเป็นออกแนวแบบ Warcraft นะครับจริงๆตื่นเต้นนะเพราะว่าตอนที่ผมเล่นครั้งแรกตอนนั้นถ้าผมจำได้สมัยนั้นผมเล่นไม่จบนะครับโหนานมากแล้วครับเกมโคตรเก่าเลยครับน่าจะโหน่าจะปี2000แล้วมั้งแล้วก็มันคือเป็นมันเป็น1 ใน 10เกมเก่าที่คนอยากให้กลับมาทำภาคต่อมากที่สุดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ Kingdom of Amalur เนี่ยแหละครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาเห็นว่าตอนจบเนี่ยจบเหมือนกับว่าข้างค้าใจแล้วไอ้ตัวโกงตัวร้ายสุดอ่ะมันก็ยังไม่ตายด้วยนะครับเท่าที่ผมทราบนะแต่อันนี้แต่ไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้เขาจะจบแบบไหนนะครับเพราะนี่มันตัวรีมาสเตอร์กึ่งรีเมคนะครับเพราะกราฟิกเนี่ยผมไปดูอันเก่ากับอันนี้มันก็ต่างกันเยอะพอสมควรนะจุดเด่นของเกมนี้อาจจะไม่ใช่เนื้อเรื่องอาจจะไม่ใช่กราฟิกนะครับแต่เป็นเกมเพลย์นะครับซึ่งเกมยุคนั้นเนี่ยโอ้โหเขามาก่อนพวกElder Scrollsเข้ามาก่อนพวกอะไรพวกนี้จริงๆแล้วมันคือเกมที่Fable 3ควรจะเป็นครับแต่พวก Fable 3มันไปไม่ถึงนะมันดันมาตกม้าตายเองนะครับก่อนล่าสัตว์ต้องเปลี่ยนอาวุธเนี่ยอาวุธเราถือได้2 อย่างนะครับอ้าวโถล่าสัตว์นึกว่าเก็บอะไรได้ไม่ได้ถ้างั้นเดี๋ยวต้องกลับไปเป็นอันนี้เหมือนเดิม เราไปติดเกมสมัยใหม่มันชอบแบบให้ล่าสัตว์แล้วเก็บของได้เนี่ยเอาไปนี่ดีกว่าคือเราจะเป็นนักเวทกับเป็นสายวอลเลเยอร์ได้ในคนเดียวนะครับแล้วก็เป็นสายธนูได้ในคนเดียวเช่นกันนะครับสายแอสซัสซินนะคือเกมเดี๋ยวนี้นะมักจะให้เลือกสายนะแต่เกมนี้แบบไม่ต้องนะไอเนี่ยจริงๆแล้วเรามีแบบมีย่อเนี่ยมีเข้าไปสเตลด้วยนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูนะแต่สเตลได้เนี่ยจะต้องพกแดกเกอร์นะครับเดี๋ยวถ้างั้นผมเปลี่ยนsecondary weapon เป็นแดกเกอร์แล้วกันเพราะว่าเผ่าที่ผมเลือกเนี่ยเป็นเผ่ามนุษย์ธรรมดานะครับ You've come from the tower, haven't you? Name's Agarth. Maybe you can help an old fate weaver, eh? นี่ครับคือคนที่ดรฮิวที่เป็นคนแค้นะครับต้องการให้เรามาหาเขานะเพราะเขาเป็นอีก1,000 พันธมิตรนะครับเพราะว่าไอ้ทาวเวอร์ที่เป็นแลบแลตอรี่ตอนนี้มันโดนทำลายไปแล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าฮิว Poor old Fomerus Hughes. He respected the way the world works. What a shame.
He's probably dead by now. เขาบอกว่าฮิวน่าจะตายแล้วล่ะตอนนี้เราถามว่าอะไรทำให้คุณคิดว่าเขาตาย Well of souls would work, but Hughes's success would come on the day of his death. เนี่ยครับ Well of Soul นะครับคือบ่อน้ำแห่งจิตวิญญาณเนี่ยนะครับคือเราเป็นคนทดลองคนเดียวที่ได้ผลนะครับแล้วก็พอหลังจากเราทดลองได้ผลแล้วเนี่ยแลบก็ถูกทำลายเลยนะครับเราฟื้นคืนชีพจากความตายนะครับพี่ดูเวลนี่You're the one. Then that means it all makes sense now. The cards this morning. I drew the gravedigger, the running man, and the beast. Prepare yourself. They're coming. มาแล้วครับ Perform นี่ครับอันเนี้ยครับเป็นพลังพิเศษที่เราสามารถใช้เขาเรียกอะไรเหมือนกับแบบว่าบังคับพวงเวลาได้ครับเราเหมือนเราสามารถหยุดเวลาได้เหมือนกับฝืนโชคชะตาได้ประมาณนี้ครับเพราะตัวเราเป็นอย่างที่ผมบอกครับเป็นคนเดียวที่ตอนเนี้ยไม่มีเส้นได้แห่งโชคชะตามาผูกมัดนะครับแต่คนอื่นเนี่ยเขารู้หมดนะครับว่าตัวเขาจะตายเมื่อไหร่แล้วเขาต้องเป็นอะไรเป็นทำอะไรในโลกในเกมนะครับแต่ตัวเราไม่มีครับ Fate is the will of the gods. No mortal should be able to change it. How is that even possible? Come here. I'm going to do a reading. เนี่ยครับมันก็บอกว่ามันเป็นไม่ได้ไงมันบอกว่าโชคชะตาเป็นสิ่งที่พระเจ้าเป็นตัวกำหนดแต่คุณฝืนมันได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือจริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันนะครับจะต้องตายจากเหตุการณ์เมื่อกี้นะครับแต่พอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนชะตากรรมเนี่ยไอ้คนนี้มันเลยไม่ตายนะครับThat would be my guess. He was an academic, but he had a proper respect for fate's plan, unlike most gnomes. You're nervous. Relax. This is what Fate Weavers do. I'll be seeing your place in the pattern of destiny, who you are, what you've done.Where your path takes you, or เขากำลังอธิบายอยู่นะครับ I should be. You're real, right? I swear I haven't had that much. เขาโชว์ให้ดูถึงชะตากรรมของเรานะครับชะตากรรมของเราแต่เราตอนนี้เราไม่มีแล้วนะครับเราจะตอบยังไงดีบอกว่าเราจะตอบไปว่าคุณไม่สามารถเห็นชะตากรรมของฉันได้หรอกแล้วกัน It's in motion, hard to make out, but undeniably there. Yours is just missing. This doesn't make sense. All mortal creatures have a place in the pattern. You should have one too, dead or not. This is true, and I'm not saying I believe it. But your path is yours to determine. Oh, ครับพี่เดี๋ยวก็ค่อยตามมาครับเกมเพิ่งออกครับเพิ่งเล่นได้วันนี้เลยครับ
ครับมีสายทั้งหมดมีเนี่ยเวทนะครับมีไอ้คืออะไรเหมือนวอลเลเยอร์นะครับมีโลกนะครับแต่ตอนนี้เราเป็นเฟสเลสนะครับเราไม่มีนะครับให้เราเลือกเหรอผมเอาเป็นตัวนี้ก่อนกันแล้วกันเอาเป็นวอลเลเยอร์ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าต่อให้เป็นวอลเลเยอร์ก็ใช้เวทได้นะครับเกมนี้I can see the threads around you, but they're shifting, changing so rapidly. I can't make sense of it. Normally the threads would guide my hand to the cards, and I'd use those cards to see your pattern in the weave. But it just didn't happen. They wouldn't focus. So either there's something wrong with me, and there isn't, or there's something very wrong with you. It could mean nothing, or it could mean everything. The world is changing. เวลาเราเลือกคำตอบถูกมันจะมีเครื่องสีฟ้าขึ้น Or maybe the cause. I've never had a reason to doubt my own readings, but we should consult with Arden. He's not a friend, but he's got a good eye for the tapestry. I'll meet you at his home to the east. I'm going to see if I can be of any help to the wounded at the tower. เดี๋ยวเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไปรอที่บ้านแล้วเดี๋ยวว่าจะไปดูที่ไอหอคอยที่เป็นแลบนะครับว่าจะทำยังไงอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมอยากรู้เรื่องไอ้เนี่ย The unyielding, the blade of Avgrim. I wrestled the Colossus priestess and declined knighthood by the High King of the Fae. I was a hero of men. เป็นชื่อตัวโกงร้ายของเกมนี้นะครับ I joined the Fate Weavers, hoping to find a way to conquer destiny itself. Turns out fate is the one thing I couldn't fight. ผมอาจจะไม่ได้แปลถึงขนาดทุกตัวนะครับแต่เอาเป็นว่าจะแปลให้รู้เรื่องอย่างน้อยก็ต้องรู้เรื่องในระดับหนึ่งนะครับอยากรู้เรื่องอาร์เดน You can find Arden's little cottage in the middle of Yovan. Had to move there when he got run out of town. He's a damned good fate weaver, but that doesn't make you very popular, especially not in dark days like these. อยากรู้เรื่องเฟดวีเวอร์แล้วกันนะผมไม่แน่ใจเฟดวีเวอร์นี่ The Fate Weavers were once a great unified order of sages from all the mortal races. We foretold the destinies of kings and gods. But that power takes a toll. Nobody likes bad news. And all the news in the world is getting worse. The order splintered long ago. Now the old traditions are all but lost. And all I foretell is the fate of my beer. And I see it being empty soon. เฟดวีเวอร์เนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนคนที่คุมชะตากรรมของโลกใบนี้หรือเหมือนจะว่าไปมันเหมือนหมอดูหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่มันแปลว่าผู้ถักทอชะตากรรมครับทุกคนในโลกนี้จะมีเฟทเทรดอยู่นะครับคือเส้นได้แห่งโชคชะตาอยู่นะครับทุกคนมันเลยนะครับในโลกในเกมนะครับเนี่ยเทรดเนี่ยแปลว่าเส้นได้นะครับ Fate Weavers undertake the task of reading those threads. Our title always was a bitter lie, since we have no control over how that tapestry is woven. But you do. And when a Fate Weaver looks at your place in the weave, we see only the shapes of what you may choose to become. คือถ้าเฟดวิเวอร์เนี่ยเขาดูแล้วเนี่ยเขาน่าจะต้องเห็นชะตากรรมของเรานะครับ I don't know if you've got one,
but that's why we're going to see Arden. He lives in a little hut to the east in Yulvin. I'll meet you there. โอเคไล่เราไปหาอาเดน What เนี่ย could this all mean? Still here, huh? Can't quite decide if you want to hear what the cards say, can you? What could this all mean? จริงๆอะผมชอบเกมกราฟิกแนวนี้นะครับแนวแบบว่าการ์ตูนฝรั่งหน่อยๆแนวพวกดาร์คไซเดอร์พวกวอร์คราฟอะไรเงี้ยครับเป็นดาร์คแฟนตาซีครับตอนนี้มีเควสทั้งหมดเดี๋ยวผมต้องอัปเดตเควสมันงมีไซด์เควส Special Deliveryผมลองทำไซด์เควสดูก่อนนะว่ายังไงนะมันมาร์กมันเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยตัวอะไรวะโอ้ยตัวเราก็ไม่รู้ว่ามันเหมือนปีศาจอะที่ไหนได้มันน่าจะเป็นควายเกมนี้มันจะมี hidden treasure ด้วยนะครับตรงขึ้นในแมปมันจะขึ้นแต่เราจะมองไม่เห็นแล้วก็จอยมันจะสั่นแล้วเราก็ต้องกดไปกดรับอุ้ยเป็ดโอ้โหเรานี่แม่งชั่วร้ายจริงๆเลยนี่จะว่าไปนี่จากร้องเพลงเลิกงานกลางคืนนี่ผมนี่ก็แทบจะไม่ได้นอนเลยนี่ ไม่เป็นไรครับก็นอนอะไรเยอะแยะ Everyone just stand back. The warden can't work when you're crowding so close. Go back to your business. Go on. See Nanny for alchemical goods. Hi. Oh. I don't care what you race. It's a tragedy whenever anyone's savage like this. Just look at the poor creature. She's been beaten to the brink of death. The Fae may be strange, but they certainly don't deserve this. I've spent most of my life dealing with them, but they aren't like us. Not at the core. They don't know what it means to be a man who sweats to feed his family. Goreheart has become a sort of refuge for those settlers who wish to live a life free of คือ Fae. ตอนนี้มันเกิด I don't see that lasting. Not with the war. Not with everything changing. We keep a precarious peace with the Court of Summer, one that's tested every day. I lie awake at night worrying what kind of disaster awaits me in the morning. But we're a good community full of good people. We
We have our eccentrics, sure, but we work hard and live quietly. That's the best anyone can do these days. ที่ตอนนี้หมู่บ้านนี้เขากำลังเหมือนถูกลุกลามจากคนนอกนะครับแล้วก็เผ่าเฟย์เนี่ยถูกจับแบบเป็นเหมือนตัวประกันนะครับ I'm the warden of Gorehart, and a poor one at that. I've been back from the war for only 6 months and been เขาเป็นวอร์เดน walking จากเมืองกอฮาร์ดนะครับ Here I am with an injured Fae on my doorstep. I'm a disgrace. Our fate rests in the hands of a few chosen who fight in the east. You wouldn't even know it in Gorehart. We're miles away from the smoke and the screams. Peaceful Fae make up the tribe known as the Court of Summer. They are led by a king in a faraway city, hidden from mortal eyes. That's about all I know. Little more than rumors and stories from my youth. It appears she was attacked with some manner of short blade, likely a dagger, though there's no way I can be sure. People simply stood by as she called ไอ้ for คนที่ help. ร้องเนี่ยมันถูกทำร้ายด้วยมีดสั้นนะครับ Can you imagine? It's shameful to treat another in such a way, even if she is a แต่ยัง fae. ไม่รู้ว่ามาจากใครกันแน่ I don't นะ know whether we possess the knowledge to treat such a wound. Frankly, I don't even know if I could save a mortal with such grievous wounds. ผมไม่รู้เขาจะรักษาแผลนี้ยังไง It's difficult to say. We've been plagued by the Red Legion for days, but it's not their way to go after the Fae in the area. They like their targets mortal. In case you haven't heard, there have been some Tuatha sighting in the woods to the west, so that's also a คือ possibility. It's unlikely though. คือเขาก็ไม่รู้นะครับว่าใครเป็นคนมาทำร้ายผู้หญิงคนนี้นะครับ แต่เราด้วยความเป็นผู้พิทักษ์เราก็ต้องช่วยเธอนะครับ The only one. With all the troubles we've suffered in this village, people are weary of adversity. They'd rather just ignore it. I'm going to suggest something a bit untraditional. There's a Fae named Eri. She spends her days up on the hill overlooking the village. Seek her wisdom. I would do it, but I'm a coward. That's the truth. Perhaps a Fae will know how to heal a Fae. If not, then we're back where we started. She spends her days on the precipice overlooking the village. She doesn't think we're aware of her presence, but we most certainly are. Bye now. มีไซด์เควสขึ้นมาอีก1 อันนะครับ เราต้องพยายามช่วยคน What นี้ is นะ the mission hiding? Why are its gates forever? Whatever you do, avoid the monks of St. Odwig's Perpetual. They deal in lies and false tenets. โอ้โหเกมแม่งละเอียดนะเนี่ยคือ Leave you in shadow. ไอ NPC ทุกตัวพูดหมดเลยนะเนี่ย If such creatures were not part of the authorities' plan, then they would not exist in nature, period. Mitharu's divine order governs all, even the Fae. It is the name I chose when I baptized myself in the clear waters of Mitharu. I have undergone the ordination rites and am as legitimate as any monk. ชื่อกลุ่มที่ You เขาตั้ง don't ขึ้น know. It is less a mission than a fortress of deception, a citadel of lies. It throws its menacing shadow over all of Gorehart. Father Dinwell will try to defend his cause, but he is simply a อ๋อ soldier นี่แม่ชี marching to แล้ววะ the เนี่ย orders passed down to him. None of them have โอ้ minds of แต่ง their ตัวอย่าง own. นี้ใครจะไปรู้ว่าเป็นแม่ชีวะเนี่ย She was wronged by someone in this village. That is an injustice I can understand. By its appearance, you'd assume Gorehart is a pleasant place. Never make assumptions. He would be a good man if he could see past the rigidity of his faith. Mitharu embraces all, not simply those that the church deems worthy. Welcome to St. Odwig's Perpetual Mission. I would invite you in, but the Order has been too trusting in the past. We try to learn from our mistakes. Although, one never knows what might be a test of faith.
You have arrived just when I am in need of aid. So perhaps Mitharu is at work. พวกนี้เรารู้หมดแล้วเราถามจากคนเมื่อกี้มาหมดแล้ว These have worked for years to establish a presence on this hill. It's not been without its challenges. The call of the Feylands does not fall upon deaf ears, and many of our youngest don't have the will to resist. Take Brother Egan, for example. 2 nights ago, Egan ventured past the walls to collect firewood and never returned. We must find him before anything happens. Odarath is a savage land. Every day we must face both the beasts of the wood and the evil of wicked hearts. I fear for Brother Egan's soul. He knows nothing of the world of Fey and Alpha, trust and temptation. He is like a baby, eyes wide at the world around him. Mitharu be praised. His order reigns supreme. Brother Egan was last seen northeast of here, just off the road near the Fey ruins. Please find him. Perhaps then we can welcome you into the fold with open arms. ไปช่วยเขานั่นเราจะได้เหมือนแบบ He is a good boy, but our youngest, and Egan often ได้รับการ suffers ต้อนรับ from จาก doubt. โบสถ์นี้นะครับ That is to be expected. One can only grow out of conflict, especially conflict of the spirit. I tried คือ my เกมพวกนี้ best ไซ to ด์เควส comfort ค่อนข้าง him and สำคัญ tell him นะ that wisdom would come in time, but he is impatient, brash. He wanted a faster way to enlightenment and power. Egan was last seen in the woods outside the walls, just north of the village. Goodbye. โอ้เควสเต็มไปหมดเลยหมู่ขอไล่ทำทีละอันแล้วกันนะเมนเควสก็3 อันโอ้โหสนุกสนานแล้วงานนี้ Cast down the brothers of St. Odwig's. Only when they fall to earth will they realize they are not above us. Mitharu does not dwell behind the mission's walls, no. โอเคคอมพิวต์มา1 อันแล้วครับ And every tree, every bud, and every stone. She is with all of them. เนี่ยครับเควสไซด์เควสที่มาส่งของส่งไป1 อันแล้วI've thought about searching for... I don't remember the last time I slept. The Red Legion has everyone on guard. We don't take our eyes off the course. อัปเดตเควสช่วงแรกมันจะงงๆหน่อยนะครับเควสอะไรพวกเนี้ย Family has been attacked and still clinging to life the warden of her village here who saved her but he isn't sure how best to treat the wound he just dared to speak Faye who spent her time watching the village okay Welcome to Goha. Damn Red Legion.
ของเต็มได้ไงวะเดี๋ยวก่อนดิโหเต็มจริงว่ะเฮ้ยโอ้โหเอาไงทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งได้ของม่วงมาหมดเลยอ่ะsecondary weapon ผมใช้เป็นเบสนั่นทิ้งสแคปเตอร์อันนี้ก็ดีนะเนี่ยแต่อาจจะต้องใช้เป็นอันนี้ครับเพราะว่าเราเอาไว้สเตลศัตรูอ่ะเดี๋ยวอาวุธหลักนะครับอาวุธหลักผมเกรซอสดีกว่าแฮมเมอร์ดีกว่าผมชอบอาวุธแบบเนี้ยนู่นโรคจิตชนิดหนึ่งนะโหได้ของทองมาเพียบเลยว่ะและความ3ต้องใส่อันนี้ก่อนเราตอนนี้เราเป็นสายนี้ไอ้พวกนี้ก็คงไม่น่าจะได้ใช้เดี๋ยวกันอันนี้มันเป็นสาย assassin เดี๋ยวกันนะเฮลบอกที่เขาอยู่บอกนี่สายเราน่าจะเป็นสายนี้แต่อันนี้เชสอันนี้ยังใส่ไม่ได้ต้องใส่การเดียนไปก่อนมั้งเนี่ยโอเคทิ้งอันนี้ทิ้งไปเลยมอนี่เหมาะกว่าทิ้งก่อนพวกนี้เราต้องเก็บไว้ก่อนนะทิ้งเพราะว่าผมก็เองก็ยังไม่ชัวร์นะว่าผมจะเล่นสายไหนกันแน่นะครับตอนนี้เราเป็นสายการเดียนก่อนสายวอริเออร์ก็ต้องเอาตามนี้ไปก่อนชิวเดี๋ยวใช้นี่ดีกันนี่ทิ้งแล้วก็ต้องใส่ลบแต่อันนี้มันลบเอาชิบหายการเดียนขาโอเคตอนนี้อันนี้มันใส่เลือดเพิ่มมานาพวก 30% แต่ดีเฟนส์ลด 15
ไม่เอาอะเอ้าเดี๋ยวก่อนอินเวนทอรี่ทำไมยังฟูลอยู่อ่ะเดี๋ยวก่อนอ๋อจังเออโอ้ยขาน่าจะต้องขาน่าจะไม่ได้ใช้หรอกอ๋อนี่มันของเขียวเองอะไอ้สีทองเนี่ยน่าจะได้จากไอ้นี่เนี่ยเลยไอ้ที่ผมซื้อแพ็คอะโอ้ยทิ้งเลยเพราะผมซื้อไอ้ตัวเฟดอีดิชั่นเนี่ยแน่เลยเกมแนวนี้รีบเล่นไม่ได้นะมันต้องช้าๆนะครับโหชุดแม่งเท่ว่ะลองใช้ของหน่อยดิอ๋อนกอย่างเงี้ยละยาวทั้งคืนทั้งวันผมกดดูของหน่อยค้อนเขียวเฮ้ยแรงกว่าค้อนม่วงว่ะเฮ้ยเป็นมันได้ไงวะแต่อันนี่มันมีบัฟมีอะไรเยอะนะครับอันนี้ดีกว่าแต่เขียวเก็บไว้ก่อนลองใช้ดาบใหญ่ดูหน่อยดิเป็นไงฮะเท่ดีเดี๋ยวเวลมันขึ้นช้ามากอะเกมนี้โอ้เจ๋งว่ะ
ทางไงวะไปยังไงวะเดี๋ยวก่อนแล้วมันจะไปยังไงอะอ๋อน้องน่าจะเป็นเมทัลลี่เหรอน้ำแข็งมันไปแต่เราจะไปตรงนั้นยังไงอ่ะมันต้องไปทางนี้อ่ะปึ๊บ I hope you are finding peace in Gorhart. Most of them are decent folk, with their eye. May Mitharu protect you.ๆไปยังไงวะหรือว่าต้องทำเควสนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนนะเควสน่าต้องทำเควสนี้ก่อนละWelcome to Gorhart.เดี๋ยวจะสเตลให้ดูนะครับสเตลไม่น่าได้ว่ะนี่เลเวลอัพผมไปมุ่ง
เอ้ยอ้าวเรากลายเป็นสีสายนี้เหรอวะเนี่ยติ๊กเกอร์เหรอเอ้าไอ้เหี้ยถ้างั้นเดี๋ยวก็ต้องถ้างั้นก็ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนหรอกเนี่ยเจอแล้วครับ Yes? Yes? What could a mortal vagabond need with Casmaran the Eternal, messenger of the Fey folk? Speak! My time may be of the ages, but it is still precious. Wait, Father Dinwell sent you, didn't he? Old fool. His path to power was too plodding, and now he wishes to slow me down too. I have new friends, Fey friends. They are named Finna and Arbos, and they have sworn to share their secrets with me and to gift me with true magic. In exchange, they want an ancient treasure buried in the caverns of Waterhall Down. I'll retrieve it, eventually, as soon as I, มึงจะมาเหวี่ยงอะไรใส่กูเนี่ย那些女王以前就是这边Fine, if you want to be so noble, but don't expect any of the treasure. This is โอเค my key into a เดี๋ยวกูไปช่วยมึงหา a future full of magic and wonders. Let's go. I'm new to the Feylands. Until I joined the mission, I'd never even left my home village. That's why I volunteered. I wanted to see the world. I want to visit the gardens of Issa, to meet gnomes and Alfar, to live. The Order of Mitharu was a good way to leave home, but I want so much more.
Legend tells of the great Fey city hidden beneath the canopies of Dalantarth. I've never met anyone who's been there, but I'm sure it's real. Yes, I'm quite sure. Not a doubt in my mind. It sounds rather silly, doesn't it? I had a feeling it would. I need a mage name for when I become all-powerful, for when my magic is so great that no one will dare dispute me. What about Abner the Visionary, or Malik the Nefarious, Lord Zaltanus? No? Then those were the good ones. It is in the caves of Waterhall Down, a refuge for the wild fae. See you later. เราต้องตามไปก่อนนะครับ See some fae. I know where I'm going. We're going to press on, and I'll ask you to stay close. I have no courage to speak of. Ask Father Dinwell. Local legend says that the great Fey mage Armin the Clever retreated to these caverns to hide his treasures from mortal เป็น hands. ที่ที่ Among them, the Selkie Vale. Goodbye now.เอาโอ้โหกับดักเพียบเลยเดี๋ยวก่อนกินยาก่อนโอ้โหหายเลย Ugh!
มีเดี๋ยวก่อนมึงรอก่อนเกมเพลินๆอย่างนี้นะโอ้โหแม่งดูดเวลาดีนักแหละArbos and Finna will be waiting. Come, their camp is not far. Finna and Arbos made their camp in the old Fey ruins north of the village, near my camp. See you later. What is this? Our little Egan has made a friend? I have a feeling this is going to be a problem. Legend states that the wearer of the veil will be granted strange abilities, fey abilities. So, you can imagine a charming boy, but simple. My brother and I do before the war. Sadly, all good things must come to an end. With the arrival of so many wartime... นี่มันเป็นประโยคเดิม Anyone who has ever glimpsed a fae would know that. Unlike little Egan here, your head holds more than fantasies. The Feylands are such fertile ground for games. The inhabitants are so oafish you can fill your pockets with hardly any effort. Are you going to give us what's rightfully ours, or do we need to start a new game? My brother and I are always ready to play.
You cannot cheat me, my friend. After months of thieving these woods, I think I know my curses. What's your decision? เอาชิบหายตอบผิ Poor ด choice. Besides, Egan was just an instrument, a tool, as I'm sure you discovered. He can be disposed of, and so can you. Goodbye for good. โอ้ตอบผิดนะครับโอ้ตอบผิดเป็นเรื่องเลยอ่ะโอ้ไม่น่าเลย Bye then. ตอบผิดทีเรื่องยาวเลยโอ้เอ้ยTo the mission. Listen to me, friend. The monks of St. Odwig's fear truth. They seek to hide it behind stone walls and บาทหลวงนี่เนี่ยโกลัวความจริง It is a lie. If such creatures were not part of the authorities' plan, then they would not exist in nature, period. นี่มัน Mythology's เราถาม divine มาแล้วนี่ To the mission. Must we return to the mission? I crave adventure, magic, power. Although all of those things are quite frightening. Perhaps it is for the best. This new world is far more dangerous than I expected, and I haven't eaten in days. ยอมรับความจริงแล้วโลกภายนอกนี่น่ากลัวจริง Hello, great Mitharu. Egan has returned. As for you, you have done as I asked, and we here at St. Odwig's are forever grateful. Consider this meager reward a donation to your cause. It is just one, to be sure. Listen to The Fae are stubborn fools. They treat their souls. It is only by the grace of Mitharu that Egan has been returned to us. Of course, you had a hand frustrating that one, stubborn to the spirit. She claims to know the will of Mitharu better than those of us who have spent a lifetime studying ส scripture. รุปมึงไอตัวบาทหลวงไอตัวเทสเตอร์เซลดาเนี่ยมันยังไงกันแน่วะ The first bricks were laid 50 years ago by Odwig himself, before his demise at the hands of trolls. We honor him by converting the Fae to the worship of Mitharu. Alas, we have yet to convert a single one. But that does not keep us from trying. เราต้องพยายามโฟกัสเรื่องแกนหลักของเราของเรื่องไว้นะครับมันจะไม่หลุดนะครับคือเวลาเราไปช่วยเหลือชะตากรรมหรือช่วยเหลือใครช่วยเหลือชีวิตใครในเกมเนี้ยเท่ากับเราอ่ะไปฝืนชะตากรรมของเขานะครับจริงๆแล้วอย่างตัวไอคนเมื่อกี้เนี้ยไอบาร์เทอร์อีแกนเนี่ยจริงๆมันต้องตายในนั้นนะเราก็เป็นช่วยชีวิตเขาก็เลยไม่ตายเขาก็หลุดพ้นจากเฟสออฟทริทนะครับหรือสายเส้นได้แห่งชะตากรรม I have นะ been with the mission since its founding. These boys are like my sons. complete
การเดียนนี่น่าจะไม่ได้ใช้แล้วแหละเก็บไว้กันเควสเสร็จไป2 อันแล้วครับเควสต่อเนื่องกันนี่ว่า2 เควสเมื่อกี้เนี้ยอ๋อแล้วเควสหนึ่งล้มเหลวไปเลยไอ้เควสที่เฟย์ช่วยชีวิตเฟย์เนี่ยโอ้ยหาเอ้ยโอ้เซ็งไม่ใช่ในเควสนี้แหละอันนี้เป็นขโมยของเขาอะไม่ได้เนี่ยมาขึ้นอย่างเงี้ยไม่เอา Oh, I didn't see you come in. I was reading this letter and
Is there anything can I never thought it would เดี๋ยว happen. เป็นเรื่องนะครับมันคล้ายๆ The Witcher อะ Even with everything else going on in this village, the Red Legion is coming for me. I'll admit it. My past is a tapestry of drunkenness and loose morals, women and wine. I'm not proud of it, but I couldn't have gotten where I am without making mistakes. The people here are kind, yet suspicious. They believe the mission harbors secrets, and they're right. Farewell, my friend. Unless you mean to help me, I have no time for idle chatter. I was not always the pious man you see before you. No, I was a scoundrel, a raider in the dreaded Red Legion, a gang of the notorious bandit Red the Dead Edward. But plunder could not sustain me. อ๋อช่วย I ปราบ wanted something จนป่า more. Several of us faked our deaths and deserted, always knowing that Red might track us down. And now, he has. It's all here in Red's letter. He demands we satisfy the blood rite. 2 lives for 1. He'll let me go, but only if I kill the men who deserted with me. But I cannot. I do what I must. I only hope Ugnar and Itrin will forgive me. Ugnar works in Gorhart village. Itrin haunts the ruins near Haxi, still struggling with his demons. Be on your guard. I fear they will likely come for me as well. When it's finished, take their daggers and bring them to Red Edward. He will demand proof. Take mine to start. Good luck, my friend. May Mitharu bless you. It is a sacrament of the Red Legion. When you commit a crime, you must pay a penance. Surrender your life or the lives of 2 others. Ugnar works for the inn at Gorhart. Itrin has taken to calling himself the Shade and robs travelers in Haxi. Farewell, my friend. ไม่เอาอะไม่เดี๋ยวขโมยเดี๋ยวแม่งเป็นเรื่อง ไม่อยากมีปัญหา โอ้ยนี่มันต้องเดินอ้อมมันนี่โอ้เข้าใจแล้วเราทำ2 เคสควบได้นะ Welcome to Gorhart. เอ้ย Have you come to protest the mission as well? The news has spread to every village. St. Odwig's cannot resist much longer. Father Dinwell is denying that women can be ordained as members of the Order of Mitharu, despite scripture to the contrary.
I know that they've got the proof in their reliquary, an ancient ordination tome, but they've never let me close enough to get a glance. All are welcome into Matharu's embrace. Ha! The hypocrites! Don't commit any crimes on my account. Of course, if Matharu compels you to see justice done, then I won't stand in your way. The Brothers of St. Odwig's perpetual mission keep the valuable tome in their reliquary, but no one outside the order is allowed a glimpse. แต่ผมรับเควสเยอะก็จริงนะครับแต่ผมจะค่อยๆไล่ทำนะครับเอาให้มันเอาได้แดกเกอร์มาแล้วนี่Make it quick. I've got work to do. Can't pay my debts with firewood, not in Gorhart. พวกนี้ผมรู้หมดแล้ว I knew it was only a matter of time, and I'm not surprised. Delph will do anything to save his own hide, but hiring a sword to do his bloody work is disgraceful. If you want to collect my dagger, you'll have to fight me for it. Steel for steel. I used to be quite a scrapper. Didn't Delph tell you? เอาดิสู้ก็สู้ดิเอามา Foolish choice. Let's hope your blade is sharper than your wits. This is folly. You know that. มาดิมาเว้ย โอ้ยผมขำว่ะเฮ้ยแล้วโอ้โหเฮ้ยอีกคนแล้วอีกอันนึงอยู่ไหนวะเนี่ยอยู่นี้แน่เลยว่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันอยู่คนละเมืองเลยอ่ะโอ้โหอยู่นี่อ่ะโอ้ยเดินยาวเลยครับช่างมันเดินเก็บเปรี้ยวเอาก็มาดิครับมาดิครับก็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 มาดิครับ
ไอ้เฮียแม่งไม่ขอบคุณอะไรกูเลยเหรอ Finally, someone that looks like they could stand up to a moderate breeze. There's need for an adventurer such as yourself. Me and a crew are mounting an อันนี้ expedition to a new land น่าจะเป็น south of อี here. กเผ่าหนึ่งครับ Halleck's brainchild, if you can believe it. I don't share his optimism about the loot we'll find, but if we get only a fraction of it... Made a living pillaging the ruins of old places like Talarain. Robbing the dead tastes better than stealing from the living. I'm a good enough thief. Never once been caught. Still have all my fingers, or didn't you notice? The name's enough to put most explorers off. Bugger them, I say. Just less competition. Besides, what's in a name? I spent 2 years trying to make a fortune in a land called the Painted Orsks. Never did find out what an Orsk was. Ah, clever and strong, I see. It's as I said, we're going to the teeth of Naros, the land south of Dalentarth. If you want more information, seek Hellick Cross. He's leading us. We're camped beyond Ettenmere. ให้มาหาคนชื่อฮาร์เลคอส Fine. ก็คุยไว้เถอะไม่เป็นไรไม่เสียหลายมีเควสอีกแล้ว Please, help me. Other two legs are cruel. They will not help. No! I am cursed. You believe me? Many think I am just another two legs. They ถูก are สาป wrong. I am a wolf. Cursed to wear a shape เป็นมนุษย์ห by มาป่า evil sprites as some cruel game. I still have บอกว่ามันเป็นมนุษย์หมาป่า But two-leg bodies are so clumsy, they can't even catch dumb meat birds. I must be changed back. The sprites are near. Even now I smell them. But I cannot fight in this form. Will you help, Two-Legs? Thank you, Two-Legs. But the task will not be easy. I need water from a magic well, guarded by the sprites that cursed me. Be warned, the sprites have much magic, for the well they guard is older than this wood, and from that they draw their power. A pack of two legs gave me this name, but they would not give me help. They hit me and drove me away, just for eating their tasty meat birds. But what did I do wrong? I was cursed by 3 sprites who were born. บอกว่าเขาถูกสาปด้วย Claws, สไป I ร์ would สาม shred them like meat birds. My brothers and sisters think me but another two legs now, and will not suffer. มันเรียกเราว่าสองขานะครับ But it is worse than that. Your two-leg life is unbearable. This is a black pool. Old when the mighty trees were saplings. It used to wander throughout this corner of the wood until the sprites ensnared it. The sprites guard the well, which is near the river to the north. Beware them. They have much magic.
do you come to me empty-handed? What is the meaning of this? The well holds powerful magic, as old as these trees. Our elders told us its true name. Your two-legged kind might call it the well that wanders. Throughout the forest, it would vanish and reappear, like a wolf on hunt. But what prey it seeks. Before I was cursed, I remember strongly atop the water was the scent of leechwood. Perhaps the well seeks that. Hunt well. Tell me, Two Legs. What have you learned? Their pack is small, but they are each powerful. They came to this forest not long ago, drawn by the magic of the well. Were I a wolf, they could not best me. But as Two Legs, I am clumsy and weak. Be careful. Leechwood? That is the two-leg name for that wood that feasts on strength. It appears through the forest. Should not be hard to find. The scent of the well was strong with its odor. Mine must be what the well is seeking. Hunt well.โอ้ไม่ไหวอะเคสแม่งเยอะจัดจะรับไปก่อน Finally! For a while I thought only the Warsworn used the Yolven Road. Henry Kell's my name. Traveller by vocation. I have no trade, but I do have a job for one like yourself. Interested? I'm a firstborn traveller's child, raised to live the way my people have for centuries, by wit and wiles. เขาเป็นเผ่าที่ผสมกันระหว่างพมดกับพวกคนเถื่อน New to the Feylands, yes? We travellers are folks without land, law, or king. We go where we want and do what we please. That aside, it's pretty much common knowledge that we're some of the greatest thieves in the land. Kiss a traveller and count your teeth, so the saying goes. Most travellers have qualms about dealing with the fair folk. Harder to read than a human, and fewer many pockets to pick. These ballads, Fey, they are not only rich in lore. I've heard snippets of a ballad, and a beautiful ruby ring. And I need someone to help me get it.
ballad is called Ring and Reprisal. I know little about it, but if we reenact the ballad step by step, the ring should come to us. In the story, a maiden asks a champion to reclaim a ring stolen by a troll. It's a few years too late, but I'll play the role of the maiden. You be the champion. First, you must prove your prowess by hunting wild antelope and bring back something to lure the troll. It is the story of a maiden who lost her ring to a greedy troll. A young knight, wishing to be her champion, offered to reclaim it. The champion killed antelope and used the carcass as bait. When the troll came to feed, the knight killed the troll and returned the ring to the maiden. The ballads of these fae repeat naturally, but if we reprise it now, we can force the troll out เรื่องราวของการ to เป็น appear แชมเปี้ยน again. ในเผ่าเขานั้น It's the way these fae work. At first listen, the fae speak in riddles, but bend an ear. They revere stories. It is how they give their lives meaning. If you can call what they do life, the House of Ballads is a place where the fae revel in their past glories. It is north of here if you're curious. เผ่าเฟย์ในเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นพวกพูดอะ Who เฟรี่ knows? อะ You'd have better luck getting an answer from one of these damn fae. But it's what the ballad calls for. You can find an antelope nearby. Bring them down and get proof of your kills. We'll need them later on. May your kills be clean.มันมีอาวุธที่ใส่เพชรได้ด้วยนะเมื่อกี้เนี้ยมีทาสผมเอานี่ก่อนดีกว่าเอาให้มันจบเป็นเพชรแต่ไม่งั้นมันมั่วมากเลยอาวุธมันมีอันนึงมันใส่เหมือนใส่เจมได้นะเบปันใส่ยังไงอะต้
ต้องกดที่ ensemble แล้วก็ไอเทมนี่เหมือนซ็อกเก็ตต้องใส่ยังไงวะใกล้ถึงแล้วเกมนี้ดูทรงแล้วเผลอๆไม่มีพาร์ททราเวลด้วยนะเนี่ยอย่างว่าครับเกมยุคเก่ามากนะมีมอนตีหน่อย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 ดิตีหน่อยโอ้ต้องเดินอ้อมไปข้างบนความเป็นตั้มเดี๋ยวพอตีหน่อยตีหน่อยไม่ทำเดี๋ยวพ่อก็ต้องไม่มาคุ้มไม่ทำอ้อมหน่อยอ้อมหน่อยได้เจอมอนได้เจอมอน
เป็นห้องเด็กพ่อกูซ่อนแบบติดไอ้มาคนเหยียบมันยันมันยี่ทำไมมีความหมายโอ้โหมึงมานั่งชิวอยู่เนี่ยนะ May your hollow gods keep you mortal. I am called Aerie. Your face is new to me. You're different from those in Gorhart. They amuse me, and I strive to learn what I can from them. Have you come to ask about the Tuatha? I can offer only what I know, and hope it will suffice. อ๋อเขารู้เลยว่าเรามาเพราะอะไรนะครับ I wandered the forest for many seasons, listening to lore stones of the great ballads. Before that, I dwelled in the gardens. เป็นเหมือนสายฮิวคนเนี้ย Prefer the quiet of this village, the mirth of the witless. We are kin to the seasons and cycles of all life, to new life and perpetual growth. เนี่ยอันนี้คือเผ่าเฟยนะ View the warmth of the petals and smell the beauty of a newborn bud. But only Fae know the strength of the roots beneath the surface. Fae lands? Yes, I've heard these words before, but do not understand their meaning. There are only Fae, and there is only land. I do find all main sentiments so charming. ไม่มีจริงหรอก I cannot reveal much. The gardens are the jewel of the summer court, a wonder beheld by few Jewel of the summer mortals. court It is located far east of here in a wood so thick it would devour all but those who knew its secrets. Do not pursue such mysteries, mortal. เกมพวกนี้ผมเล่นช้านะครับ Yes, I witnessed this crime, although I did not recognize the one who perpetrated it. It is often difficult to distinguish one mortal from another. The victim was Illuvia, but I knew her only by name. You must be hoping that I can offer คนนั้นชื่อ advice, อิ but ลู I เวีย cannot. นะ If คน she is ที่ meant โดน for the ทำลาย great ที่ห cycle, มู่บ้านกอหาด so be it. However, I would be quite interested to find out whether one of my kind would benefit from one of your mortal remedies. I've always wondered. It will need to be powerful. Your delicate forms are far more sensitive than ours. In fact, it's astounding that you survive as long as you do. Perhaps your mortal apothecary can provide one. You can เนี่ย always เขา create ถาม the นะครับว่า potion เราจะ yourself if you possess หา the โพชั่น skill. นะเขาบอกเราสามารถค้าโพชั่นได้ตัวเองนะครับ Farewell. I regret the healing โอ้เดินอ้อมมาอีกแล้วไม่มีจุดฟ้าทาเวลด้วยได้นี่มาความเป็นธรรมที่พ่อเคยสอนประสาทเศษใครมาย่ำมันยีจะใครบางคนมาย่ำมันยีจะไม่มีความหมายโอเคเรามาคราฟยาที่นี่นะครับไปตั้งไกลไอ้สัตว์สรุปเราต้องกลับมาที่เดิมเจริญดีจริงๆเลย You there? Do you feel nauseous, itchy? Have you noticed any blood leaking from your eye sockets? I've been noticing the symptoms everywhere. No, this situation could not be any worse. If the Red Legion is involved, then we could all be staring death in the face. What have I done? For years I dabbled in alchemy, healing, divination and transmutation. All of that seems frivolous now, what with the war looming over us.
Now I spend my sleepless nights in search of a formula that will end such conflicts forever. Do you really think I'm able to part with anything, much less one of my finest mixtures? This is a place of research. There is no charity. ที่นี่ไม่ใช่ที่นี่ที่นี่ที่นี่ไม่ใช่การกุศลเป็น Haven't you seen it? The grim tower to the west. Avoid its shadow if you can, because what transpires inside Alistair will อัน benefit อัน no นี้ one. เคยรู้แล้ว I'm sure I have a vial somewhere in this cottage, but I do not have the time to search for it. I'm sorry. Why ask questions when you could never understand the answers? It's clear your prowess is not with wit, but with a weapon. If you must know, something of value has been stolen. An alchemical formula that, if released, could cause untold devastation. I see its symptoms everywhere. Only my apprentice, Karth, and I knew of my work on the formula, but he's gone missing as well. โอเคนะครับ It was an early version, unstable and rife with potential dangers. My hope is to develop a weapon that the Alpha เป็น can bring against สูตรทดลองนะครับยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ To say more would be to reveal my secrets. All I can say is that it involves lesions, goiters, and a good deal of เราน่าจะต้องมาช่วยเขาหาผู้ชายคนหนึ่งอะชื่ออะไรวะจำชื่อไม่ได้เหมือน His name was Karth Hilfred. I No, found no, him no, one no, morning no. outside my door, Karth peeking Hilfred. through the ember eyes. I was impressed how well he knew his way around a plant. I've never seen one so eager to learn. I do not deserve such goodwill after what I've engineered. If disaster occurs in Odorath, it will be on my head. I'm not sure where Karth may have gone, but I knew that before he came to me, he found shelter in the ancient chambers of Agnor Far Hall, an Irathi ruin east of Gorhart. Once you've ensured Karth's safety, you must learn what's happened to my formula. When you do, destroy it. It's the only way to keep us safe. โอเค The villagers believe it's haunted, but I have a feeling that's a ruse devised by the Red ห Legion. มู่บ้านที่ They mean to terrorize these people into เหมือน submission, หมู่บ้าน and ผีสิง it's working. He always spoke of his time as a wastrel living in the abandoned halls of Agnor ให้ไปหา Far คน Hall. คนนั้นที่หมู่บ้านนั้น People say it's haunted, but people say many things. Farewell. รู้สึกว่าเมื่อกี้มันเหมือนกับว่าเขาบอกว่าเราสามารถคราฟยาอะไรได้ทุกอย่างเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนี่ไงไม่ใช่ไอเทมน่าจะต้องใช่ครับน่าจะต้องทำเควสของคนนี้ก่อนแหละมันถึงจะได้นะเพราะว่าเขาให้ไปหาสูตรนี่แหละบางคนโทษมาโอเค
เคThankfully, the war is done. Stay indoors after sundown. เกมพวกนี้รีบไม่ได้นะต้องค่อยๆเล่นนะเดี๋ยวผมอาจจะสลับกับเกมที่แบบว่าสั้นๆเกมหนึ่ง2 เกมอะไรอย่างเงี้ยแต่เกมนี้ผมเล่นจบแน่นอนครับเนี่ยทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย Don't you know Agner มัน Farhall ทำอะไร was haunted by มัน the ทำอะไรทาง spirits เนี้ of ย the Arathi? So, are you foolish or just stupid? โง่หรือเปล่าเนี่ยทำไม Not much is known about the fabled beings of Order. They abandoned this world long ago, leaving ruins such as this as a testament to their glory. I hope that by spreading tales of spirits and boogeymen, they could prevent the curious villagers from exploring too deeply. One can always hope. She, like so many others in Goreheart, is prone to ignorance. She sees what she wants to see. I am her dutiful apprentice, and she is the wise mentor. Her whole life is a lie, she tells herself. I'm skilled in alchemy, but it has never brought me riches or respect. The only way I will ever find glory in this life is as part of the Red Legion. They're very careful about whom they allow into their ranks, and they were resistant about my membership at first. At least until I told them about Nanny. Her discovery will fetch a high price in Rathir. You could even decide this misbegotten war. Still, that is no concern of mine. I simply want to be one of the Red. แต่เควสมันแบบว่าไม่หวือหวาเท่ากับ Oh, I เชื่อ see. The twisted gnome has found herself a champion. How delightful. Nanny always was a fool. So immersed in her work that she failed to see the deception before her very eyes. The Red Legion has her formula, because I gave it to them. At this very moment, they are moving crates of it eastward towards the city of Rathir, where they will fetch a high price. Poor Nanny. So trusting, so pathetic. Of course she can never learn of my ruse, can she? It is time. ว่าแล้ว Ugh.
โอ้หาผมเปลี่ยนเป็นไอ้นี่ดีกว่าเท่กว่าแล้วแต่คอนมันก็เท่แหละโอ้โหสเตลแม่ง
ลเกมนี้ยากจริงเดี๋ยวอะไรที่แบบไม่ใช้ต้องทิ้งความยุติธรรมมันจะเป็นธนูมั้งเห็นเมื่อกี้เนี่ยดักเกอร์เหมือนนี่แรงกว่าเว้ยโล่ทิ้งมาแล้วตีให้หมดมันใช้ท่าได้พอดี Sometimes this is too hard to believe. But you can accept the strangest fact that you were wrong. Yes, but that and this endless vacuity is horrible. The ancient ones were here. They delivered themselves into the world. The time-worn cycle turns with ages. The seasons drift along the stream. They wait for the past. The future brings the forming storm. This is no place for a home, for anyone. ตรงนี้ไม่เข้าใจอ่ะอันนี้ไม่เข้าใจจริงเมื่อกี้นี้ยอมรับเลยครับ
เกมนี้นะถ้าคนแบบภาษาไม่แข็งแรงนี่ก็ท่าทางน่าจะลำบากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเอาก็ให้จริงๆเนี่ยหน้าผมพอใช้ก็บางอันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับชิบหายโป้เลย ยุติความเป็นคนให้เป็นควายโอ้เควสนี้แม่งอย่างยาวแหละ
ข้าบ้านเมืองไม่ถือไม่แปลงทำตามที่งานจะของข้าเร็วสิเลเวลอัพ
Of all the songs in halls of lore, there echoes none more grand than Olane's many feats of might, the pure and lady of the light. She is a knight of golden knot. She is the cure seeker, the conscience of the summer fae. She is the heart of spring, of day.
Everyone in Gorhart is talking about the attacks. They say that the Red Legion is receding back into the shadows from whence they came. It is all thanks to you. You found the formula and destroyed it. Now, you may think you understand the impact of this act, but you truly do not. You are a friend to this village and to me, Nani Henry. Take this. It is not much, but it gives you an idea of my gratitude. ให้ของเรามาแล้ว The villagers believe it's haunted, but I have a feeling that's a ruse devised by the Red Legion. They mean to terrorize these people into submission, and it's working. สรุปแล้วก็ไม่ใช่ผีอะไรนะครับไม่ใช่ด้วยว่ะโอ้ยตายห่าแล้วงี้เควสนี้มันยังไงวะเนี่ย Stay close to the village.โอ้เมื่อกี้ผมอ่านแล้วมันแปลไม่ทันอ่ะมันมีอันนั้นมันบอกว่ามันให้เราเหมือนคราฟยาเองอ่ะโอ้ช่างแม่งเนี่ย นี่มันเนี่ยไฟล์ Gather Healing Potion เราต้องคราฟของเองอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวทำเคสนี้ไปก่อน Faye in Gorhart. นี่ไงเรายังไม่มีสูตรเลยสักอันนึงไงโอ้เฟลวันนี้ไม่ได้แล้วอันเนี้ย
เราต้องมีสูตรก่อนอะ It isn't right. What do you want?ผมดูด้วยว่าในมีสูตรยาบ้างเปล่าไม่มีนี่เคสอื่นมาก่อนอันนี้ใกล้จะจบแล้วเควสนี้ใกล้จะจบแล้วเดี๋ยวนี้ผมมันตอนนี้มันยังไม่มีนี่อะสิมันยังไม่มีสูตรอะเนี่ยไฟล์ Greater Healing Potion เนี่ย อ๋อมันต้องไปหาของครับแต่ไม่เป็นไรเอาอันอื่นก่อนนี่ผมแอบแวบไปดูมานะครับเดี๋ยวให้ครบเคสนี้อยู่ตรงนี้โอ้โหโคตรไกลอะ Stay indoors after sundown.
อ้าวอ๋อหมีเหรอหมีเหรอหมีเปรี้ยวเหรออะไรอ่ะอ๋อมีอย่างนี้ด้วยเว้ยตัวนี้มันไม่อยู่กับที่นี่หว่าเนี่ยมันไปเรื่อยๆมันไปไหนมันเดินไปเรื่อยเลยอ่ะไอหานั่นน่ะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวรอให้มันมาตรงนี้เดี๋ยวมันต้องมาแน่นอนนั่นไงวอเตอร์
โพซิลเดซินอะไรวะReturn to โอเคIt is there, Two Legs. The scent of water. Faint, but it does not escape me. My pack shall hear of your compassion and honor. I now go to the wilds and rejoin my pack. And now you may continue on your path, but with the knowledge of how to fight with the strength of a wolf. Now I shall drink deep of this potion, my kind. มันไม่ใช่คนนะครับนี่ไงการมากลับเป็นหมาป่าแล้ว โอเคเควสจบแล้วเดี๋ยวทำไซด์เควสโอ้อยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นไม่ละเดินหาเพียบเลยตรงนี้มอนเพียบเลยหมดเลยเยี่ยงเลยโทษครับเควสอีกแล้วอ่ะอ๋อไม่ใช่
อ้โหโคตรไกลอะไม่เป็นไรเปิดแมปไปเรื่อยเก็บพืชเก็บผักไปเกมแนวนี้มันอย่างนี้อยู่แล้วนะต้องค่อยๆใจเย็นๆนะ New location Eden House อ๋อนี่เป็นอีกเควสนึงนี่แวะเอาเควสนี้ก่อนก็ได้นะจริงแล้วมันไหนมาถึงแล้วผมยุติธรรมไม่มีอยู่จริง Interesting. You're not at all what I expected to find here. Oh, is that the name of this Fate Weaver? No, the Tuatha I was following killed him. I was hoping his corpse would give me an idea of why they were here. Now I know. They were hoping เซ็กซี่ดีจังในคนนี้อ๋อ If I'd interfered, the Tuatha would know I was tracking them. This Fate Weaver wasn't worth losing valuable information. But the Tuatha are still on the move. I must go. I'm certain we will see one another again. Soon. Be on your way. What happened here? Oh, this is the quest หลักนี่หว่า Dead. How did this happen? If so, then I sure didn't see her. I was hoping to avoid this, but I think I'm going to have to take you to Delok. It's a sacred place to we Fate Weavers. Somewhere that I was hoping to avoid. I was hoping Arden could take you, but I guess it comes down to me. No reason getting anyone else killed over it. Go, I'll meet you there. Once I give Arden a proper funeral. This is twice now I've buried the bodies left in your wake. What's bothering you? Under the Delak ruins in Etenmere is a nexus of oracular power. เราต้องไปเมือง It's เด where ลัก the นั่น Fate Weaver Order was founded, but no one has been there in over 100 years. I was hoping it wouldn't come to this, but we're going to have to go to Delok. Maybe something there can tell me why I can't see your fate. เราไปตรงนั้นเดี๋ยวเราไปตรงนั้นเราน่าจะได้คำตอบเขาน่าจะได้คำตอบว่าทำไมเขาไม่เห็นโชคชะตาเขาเรียกชะตากรรมของเรานะครับก็ไม่น่าแปลกเพราะเราไม่มีเลยนะครับเราเป็นคนที่ฟื้นจากความตายครับมันก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่มีโชคชะตากรรมไม่มีอะไรเลยครับเป็น The One นะครับและสามารถเปลี่ยนชะตากรรมคนอื่นได้ด้วยนะ
เกมนี้มีของเสื่อมด้วยนะครับไอ้นี่มันคาถานี่หว่าคาถามันยิงไฟไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเราลองใช้หน่อยไหมนี่ทิ้งไปเถอะเก็บไว้ตรงไหนอันนี้โล่สูงฮะแต่เปิร์กไม่ค่อยดีเดี๋ยวลองใช้ดูเท่ากันนี่ว่าโอ้เท่ากันทิ้งเลยอันนี้ก็น้อยนะเนี่ยเควสหลักแทบไม่ได้ขยับเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอาไหนเดินมาไกลแล้วเอาเควสลองให้จบก่อนนึกถึงเกมตอนผมเล่นวิชเชอร์นะโอ้โหเกมแบบเควสหลักนี่แทบไม่กระดิกเลยโอ้โหจำได้แม่นเลย ให้ลองอาวุธหน่อยดิอ๋อต้องข้ามสะพานไป
นี่เรามาดงแมงมุมเปล่าวะเนี่ยโอ้ได้แหวนเซตเตอรี่เปล่าวะทิ้งเลยทิ้งหมู่บ้านแมงมุมว่ะ Thank the gods. Somebody finally came. Tell us, are you from Gorehart or Dyden Hill? How many warriors travel with you? It seems you're not the assistance we requested. กลายเป็นเข้าเครสไอคนนี้เฉยเลย I could... Canarok could use someone of your particular skill. The town was built for those who made their living harvesting silk from webwood. Though dangerous, we had the bridges and magic to guard us. Unfortunately, that seems to have stopped, and we don't have the people or the defenses to hold out indefinitely. I'm doing my best to save this town. I'm sure you can see that. โอเคเขาบอกเขาพยายามปกป้องหมู่บ้านนี้ที่ดีที่สุดแล้วนะหมู่บ้านนี้มันเหมือนโดนต้องคำสาปอะ Taking the webbing from the wood so we can process it. Most of them didn't survive the first spider attacks. อ๋อมันเราโดนแบบแมงมุมโจมตีอ่ะ The old forest is home to countless spiders. อ๋อมันมาจากป่าเว็บปูด When it stretched from here to Odarath. Legends say that there was even a terrible wraith named the Widow who ruled the spiders. But such is for children's tales. อ๋อมีคนเหมือนแบบเลี้ยงแมงมุมแบบสั่งการแมงมุมด้วยนะ To Webwood, most of us silk farmers. Normally, we rely on our bridges and an ancient summer fae aura to guard us. But of late, what defenses we have are failing. These monstrous spiders strike at us from all sides. They've even gotten as far as Yolvan. A week ago, a team of hunters was led by the village's chief defender, Barton. We need someone to go find him and his party. Good. I have more information to give you regarding Barton and the hunting party. But let's not give anyone false hope. And these townsfolk are growing hysterical. Meet me on the southern bridge and we'll continue our discussion. แต่เกมนี้ไอ้นี่ขึ้นยากมากเลยนะครับ He's too new to our village to have already given his life in its เลเวล defense. อ่ะ But I fear it may be too late to save him. The spiders. We've had an uneasy existence on the edge of Webwood. But never have we had มันมี fear ชื่อ for เมือง our คินนา lives บ็อก so. And our greatest warrior, Barton, is lost somewhere within it. We need you to find him. Good hunting! มาเอาเดี๋ยวนี่ก่อนจะจบแล้ว อันนี้มันเป็นทาร์กนะครับสะสมหนังสือเนี่ย
เอ้าอะไรของมันปะมันมีหนังสืออยู่เล่มนึงในนี้ What is it? Is something wrong? You came from the wood? Sorry, I forget myself. I'm mind the web. Kennerock was never a safe town. Do you know how it feels to mind the web? Kennerock was never a safe town. Do you know how it feels to mind the web? ผมจะเอาหนังสือน่ะเฉยไม่ใช่หนังสือไม่ได้อยู่ตรงนี้แน่เลยวะ Thank the มา gods. คุยมั้ง Someone from the outside finally made it through. I thought we'd be... well, I never thought I'd see a new face again. But it's good you're here. I'm Silhouette of Honor, the village mediciner, and I need your help. He's an eager man, eager to have us all leaping to his call. Though who knows how long the village will last with such a leader. My dear husband, I know he thinks himself useless, but the deer has been essential in helping me keep this town in health potions and anti-venom. It's an old story. My grandmother used to tell it when I was young. It's supposed to scare young ones away from Webwood. They said that the widow ripped out her heart when she first found love, and that she has her spiders rip out the hearts of all who dare pierce her wood. Even the wondrous Dalentarth has its dark places, but the silk we take from these spiders gets a fair coin elsewhere, so here we stay. But recently the winds of the wood are darker, the air more thick, and now the spiders have besieged us. It's as though the witch has finally come. Normally I keep a stock of anti-venom at hand for when silk farmers get bitten, but with the recent attacks my stores have been emptied. There's not much to the potion, but because we've been in Webwood for so long, we're more sensitive to the spider poison than most.
so there is an ingredient I still need. เขาต้องการยาที่จะมาแก้พิษเกี่ยวกับแมงมุมนะครับโอ้ยเควสเต็มไปหมดเลยตอนนี้ตายหาแล้ว So 15 glands or so will be needed. In the maws of the beasts that hunt us, I'm afraid, the only way to get the glands is to kill a spider and take them. It's no easy task, but the town needs this potion soon. Good day. โอ้ยังโอ้ใจเย็นเนี่ยผมไม่เข้าใจมันเควสอะไรกันแน่ว่ามันขึ้นเต็มไปหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย Have you had any luck getting those poison glands? I'll need 15 or so to craft. Good day. โอ้ยแต่เควสนี้น่าจะสั้นนะมันเป็นทาร์กเฉยๆน่าจะแค่ไปเอายาแมงมุมให้มันยาแก้พิษแมงมุมแต่มันอยู่ไหนเนี่ยดินี่เหรอไม่ใช่ไม่บอกกูอย่างนี้กูตายสิครับสงสัยจะเป็นจุดนี้แหละน่าจะเป็นจุดตรงนี้น่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับใช่ป่าววะใช่ไอชื่ออันนี้ป่ะ
พอยซันแกรนนี่เปล่าวะอ๋อนี่ไงได้มา1แล้วได้จากแมงมุมได้จากแมงมุมไอตัวใหญ่อะตอนนี้ได้มา4 อันใส่4 ชิ้นได้อ๋อใส่2 ชิ้นได้ใส่3 ชิ้นใส่4 ชิ้นใส่5 ชิ้นไม่จำเป็นต้องใส่5 ชิ้นนี่หว่าโอ้โหของแม่งจะเต็มอย่างเงี้ยหน่อยต้องเคลียร์เวปอนนี่แหละโอ้แล้วจะไปหาแมงมุมจากไหนเยอะๆแยะๆวะมอนเกมนี้มันไม่ได้เกิดบ่อยๆครับ
อันนี้นี่บอกเลยตรงๆเนี่ยเต็มที่ก็เจออีก3 ตัวเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่รู้ใช่แมงมุมหรือเปล่าด้วยไม่ใช่เริ่มเจอตัวแปลกๆแล้วนะแต่ไม่เจอแมงมุมโอ้โหโอ้โหค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะมันเป็นทาร์กเอาเป็นเควสก่อนแล้วกันนะครับถ้าเจอแมงมุมก็เดี๋ยวก็ได้เองแหละช่างมันเพราะแมงมุมมันก็ไม่ได้มีบ่อยๆแต่โซนนี้มันก็ยังเป็นโซนแมงมุมอยู่นะเนี่ยเว้ยไม่ใช่เว้ยตัวใหม่แล้วได้อะไรมาวะหมายเที่ยงมันไม่ใช่โซนแมงมุมแล้วโซนอะไรมักกันโอ้โหเฮ้ยอะไรวะ
โอ้คนใหม่แล้วโอ้โหแน่นักเหรอแน่นักเหรอแน่นักเหรอมึงแต่ถ้าเหมือนถ้าของไม่ดีนะเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนี่ไงเฮ้ยตัวใหญ่ดีว่ะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเวลขึ้นเลยเว้ยมีของสีฟ้าด้วยเว้ย
ไปเลยไปเลยโอ้ไปเลยโหของฟ้าแล้วนึกว่ามันจะแบบโอ้ยต้องดีแน่ๆเลยโอ้โหเจ็ดเป็ดมันเหมือนไม่ใช่เกาะเลยอะไม่เอาแล้วเฮียเควสเยอะเหลือเกินแต่เกมนี้แพรรี่ค่อนข้างง่ายนะโอ้ยแรงเว้ยจริงๆอะช่วงแรกอะมันต้องทำไอ้เควสที่เป็นเควสหลักก่อนนะผมมันเล่นไอ้นี่ไปเองอะเล่นข้ามสเต็ปไปหน่อยโอ้โหตัวอะไรวะเนี่ยโอ้โห โ
เท่ากัน16เลยเหรอวะโอ้แรงจะข้าบ้านเมืองมีคืนมีแปรดูมองคนข้างล่างStory of two valiant souls I bring. Of the lords named Aylmer and Creth I sing. Two hearts united against common foes. The thoughts in mind of one the other knows. Lord Creth of Fey Knights most stoic and grave. Lord Aylmer's night hand and shadow the brave. And genteel Aylmer, his equal in might, the dawn to Creth's dusk, the day to his night. Here's the tale of how they stopped a troll. The maid of Windermere misled its soul. ไม่ใช่แล้วทำไมเกมนี้มันไม่ค่อยแบบว่ามีตัวที่แบบว่าเหนือความนี่มาแล้วนี่ไงนี่แน่เลย
เสียงอย่างกับมีมอนเลย Tracking you for some time. Enodon keeps you strong, but I am stronger. Delph and Ugnar will perish. 2 lives for 1. It is the blood right, and I will be free of it at last. Give me Delph's dagger, and you may find mercy in Enodon. ไงดีวะ True, but I know him, and he will not rest until one of us has satisfied the blood right. 2 must die, so 1 will live. I intend to be the one to live. Excellent. Enodon's justice will be done. โอ้โหนึกว่าจะเก่งโอ้ขอโทษเว้ย
เจ้าข้าเอ้ยบ้านเมืองมีขือมีแปล Welcome. I am Luminitsa. Is it for fate weaving that you have come to my lonely... side of the lake? So, you know that louse, do you? I've known him for quite some time now, before fate weaving was dreary business. Good old Agarth. He warned me what too much truth can do. I wish I'd listened closer. Sadly, I've not been welcome across the lake for a long time. When I first arrived here, I gave fortunes to several villagers. The fates were... not happy ones. Of course, until I drew their cards, I had no idea. They blamed me and cut off ties. It's not witchcraft like the townsfolk believe. It's simply reading the threads of fate, and some people can't come to terms with it. Unlike most, I started when I was a mere slip of a girl. You see, my mother told fates, and I learned sitting on her knee. คนนี้ที่เป็นคนดูโชคชะตาเทพธิดาพยากรณ์ Farewell. อ้าวชิบหายแล้วบั๊กเปล่าวะอ๋อโถ่เอ้ยโอ้ยตายห่าแล้วเอิญเซฟล่าสุดตรงไหนวะโอ้ผมก็ไม่เซฟเลยด้วยออโต้เซฟเมื่อตอนเที่ยง48
เอาออโต้เซฟดีกว่าโหลดออโต้เซฟว่าเมื่อกี้มันเหมือนรีสกิลWelcome. I am Luminitsa. Is it for fate weaving that you have come to my lonely side of the lake? So, you good old Agarth. He sat the fates were not. It's not witchcraft like the townsfolk believe. So, you know that louse, do you? Good old Agarth. He was unlike most. I started when I was a mere slip of a girl. ผมแปลไปหมดแล้วนะ Mother told farewell. เกือบเสียเงินฟรีๆแล้วกูมันเป็นทาร์กนั่นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในนี้อ่ะแต่อาจจะต้องไปชั้นอื่นมั้งได้มา2 เล่มแล้วไม่เอาไม่ขโมยดีนะว่าปิดประตูโหลดเร็วนะมันก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะเนี่ยHere's Dyden Hill Village, traveler. โอ้เควสเทียบไปหมดเลยโอเคถือว่าทิศว่ามาเปิดแมปมาตีมอนดีกว่าวันแรกก็เป็นวันที่ว่ามาพรีวิวมาพรีวิวแล้วกันครับ โ
ใหม่ตัวใหม่ลบออกเอาออกก่อนเดี๋ยวอะไรวะเมื่อกี้นี้ที่ได้มาอยู่ในจังแล้วครับ จริงก็เริ่มยากขึ้นแล้วนะเนี่ยโอ้ขยันให้อาวุธกูจังเลยจานนี้ดีเว้ยอันนี้ดีอันนี้ก็ต้องทิ้งแล้วมั้งเนี่ยโอ้42ทิ้งไปเลยไปทิ้งไก่มังคุดเฮียมันวิ่งหนีอะไรมาพะโอ้โหบอกเลยเกมเนี้ยแม่งดูดเวลาสุดๆแน่ครับแม่งเซฟไม่ได้อีกเว้ยเพราะเนี่ยเควสหลักแทบจะไม่เดินเลยผมทำร้อยเควสแล้วแม่งก็ดันเพลินด้วยฮะมา
กระทากูมาอีกแล้วมันเป็นน้ำแข็งแล้วมันเบาด้วยน้ำแข็งแบบแรงๆเงี้ยโอเคเก็บไว้ไม่อินอิมักนะฮะเด็กลือมีน้ำแข็งเราต้องใส่ไฟดิวะจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ดิมันต้องอันนี้อันนี้แหละเฮลบวก5ทิ้งโอ้นี่มันเจ๋งเว้ยโอ้โคตรเท่แต่อาวุธนี้โอ้โหเป็ด โ
What is it? I knew neither of them would face me himself. Who sent you? Was it Delph? Agnar? His betrayal was the coldest. I dragged that boy from the depths of a Mergen nest, and then raised him as my own. It's a shame his spine leaked out of him. Dangerous, yes, but narrow as a blade. That one couldn't see beyond the realm of his precious Enodon. He suffers for it. They are my sons and brothers, a vast family with one goal in this short life. To punish the weak and initiate the strong. Soon, all of Amalur will see red. So, you're here on behalf of Delph, that traitorous sow. I gather you're here to send a message as well. Let me guess. Blood has been paid for his crimes. What Delph doesn't realize is that the blood right is a privilege of the Red Legion. He lost that. ต้องไฟแล้วแบบเนี้ย The choice is yours, stranger. Throw your lot in with the monk and his coward god, or work for me. At least I will pay you for your trouble. Don't tell me you're as thick as your friend Delph. I require his death. Either you can do it, or I will send another. It's your choice. Unwise. Some of us are richer than kings. If you're not with us, you're against us. The Red Legion drinks the blood of its enemies. มาดิวะ มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับ For the Legion!มาดิครับ
โอ้ลืมไปเมื่อกี้มันกดคอมแพร์ดูได้เลยนี่หว่าโอ้โห15เองเลยไปไกลเลยโอ้โห11ไปเลย Return toมันอยู่นี่หมู่บ้านนี้นี่โอ้ยกดรู้สึกว่าเหมือนมันจะอยู่ปกติมันจะขึ้นแมปโชว์นี่หว่าเวลากดเป็นบนแมปมันจะขึ้นตรงจุดภารกิจนั้นมันไม่ขึ้นไปทำไมผมขยันกดสตาร์ทจังวะติดจากเกมไหนมาว่ากดสตาร์ทคือกดดูแมปเนี่ย No one will listen to me. It's like the whole village has fallen deaf. เฮ้ยเราเชื่อคนผิดแน่เลยว่ะแม่งโอ้ยเซ็งเลยช่างแม่งIt's done? I don't know how I feel. It's like the end of a long night. อ๋อไม่หรอกไม่หรอก How can I ไม่ ever หรอก thank you? I took up a collection around the mission. I lied and said it was for charity, but you understand. The others can never know. Thank you. See you soon.
เราเปลี่ยนสายได้ตลอดนะแฟร์เบดอะเควสย่อยนี่แม่งกว่าจะทำเสร็จแล้วเควสนี่เอาเรื่องนะเนี่ยผมทำเควสหลักบ้างดีกว่าวะนานที่เป่งนะแต่ละเควสเดี๋ยวสักครู่นะครับขอเข้าห้องน้ำแวบหนึ่งนี่กี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ยเกือบ5 ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมจบที่5 ชั่วโมงแล้วกัน
นะเดี๋ยวต่ออาจจะสตรีมรอบแรกเดี๋ยวอาจจะเป็น6 ชั่วโมงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาต่อรอบวันนี้ผมไม่ได้ร้องเพลงผมกลับไปทำเพจหลักหน่อยแล้วกันนะไอ้พวกนี้คือมันต้องเดินตามทางไปเดี๋ยวไว้เจอเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเก็บเอาโอเคเอาเพจหลักก่อนคือผมมันจริงๆผมอยากเคลียร์เกมที่มันสั้นๆสักเกม2 เกมนะเดี๋ยวผมดูอีกทีนะรอบ2อาจจะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับเดี๋ยวเพราะเกมนี้มันยาวครับคือเล่นจบแน่ๆเล่นจบแน่ๆครับเพราะว่าชอบโดยส่วนตัวชอบแนวนี้อยู่แล้วแนวพวกวิเชอร์แนวสกายริมอะไรพวกนี้คือผมชอบอยู่แล้วเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเดนลักเดี๋ยวผมคงต้องดูเวิร์มแมปแล้วทั้งนั้นเดนลักเดนลักมันอยู่นี่ถ้างั้นเดี๋ยวผมว้ามาเว็บบูดก่อนเว็บบูดผมวาร์ปได้เพราะเปิดแมปไปแล้วการทำไซด์เควสมันดีอย่างตรงนี้แหละมันเปิดแมปในตัวมันคล้ายๆ Assassin's Creed อ่ะเผื่อเจอแมงมุมด้วยโอ้ผู้แม่งอะคำเจอเลยเป็น5 อันแล้วมันคงต้องค่อยๆเก็บไปเรื่อยเอาครับโอ้โหไก่นะเนี่ยโอ้ดูในแมปแม่งเหมือนใกล้ๆไอ้บ้าบอไม่เอาทั้งคู่เลยไอ้เกมยุคนั้นไม่ต้องพูดถึงอะม้าเมออะไรพวกนี้มันไม่มีเลยรู้มาทางนี้ได้หรือเปล่าได้มาอยากเจออยู่พอดีเลย โ
อันละ7 อัน8 อันโอ้ยเหลือไม่เยอะละเหลือไม่เยอะเหลือแค่6 อันเองเดี๋ยวผมว่าจะซื้อโทนี่ฮอคนะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับประหยัดซื้อจังนะนี่ดีว่ะนี่ต้องเอาไม่เอาอ่านก็ทิ้งบ้างเหอะช่างแม่งเหอะอ๋อI say, isn't there anything we can do about all this นี่ก็อีก uncivilization เผ่า these หนึง ends? นะ We have magic and weapons. Should be easy work. But you could fit the bill. I'm part of an expedition to the teeth of Naros, and we need another to come with us on the journey. The Cranwins helped found the Order of the Ash. Our caliber of spells is matched only by our fortitude, as I'm sure you've heard. ง่ายๆเขาก็เป็นเผ่าอีกเผ่าหนึ่งแหละครับ It's as I said, we're going to the unexplored land south of Dallentarth. They're said to ตอนนี้เขากำลังหาเมือง unimaginable ที่ wealth. Our ที่ coffers ยังไม่ will เคยค้น thank พบ us อยู่ when we นะครับ get ชื่ออะไร there. ลับๆอะไร If นั่ you นน่ะ need more information, find our camp near Ettenmere and speak to our leader. ต้องการ Henrik. ข้อมูลมากเพิ่มเติมก็ไปหาแคมป์ที่อยู่ใกล้นี้นะ The Varani woman? Helix seems to respect her, but I've a feeling she'll cheat the lot of us before this is through. Leave me. ไอ้เหี้ยกดตีนลิฟมีโว้ยมอนใหม่เว้ยน่ากลัวโอ้ไม่ได้ว่ะ เอาแต่เงินพอแต่เราคิดว่าเราคงไม่น่าใช้หรอก
เอาไปก่อนเว้ยเนี่ยแขนแต่เราใส่เซตอยู่ไงเราใส่เซตอยู่ตรงนี้ใส่สามชิ้นแล้วใส่เซตเนี่ยเข้าไปแค่ให้มันวาร์ปได้เฉยพอFinally, we found the last person we need after all. I'm Helig Cross. I'm leading an expedition to the land south of Dalantarth, the Teeth of Naros, and we could use another strong back. Few facts. The only record of a successful journey there was by an Almain missionary named Denric, returned half dead and maddened to hell. He claimed the southern land as home to a miraculous city, wrought of gold and trimmed with silver. Even said it floated above the earth, if you can believe it. It's hard country, damn impossible to find a pass in the mountains, but if I'm right, this cavern will take us under them. Because Denric wrote of more than wealth. Tales of giant men, tall as houses, that slaughter any who approach. It took weeks even to convince Cash and Sverri to join me. With a fourth, we can take a bigger haul without sharing too much of it. Denric was crazed, but I don't hold him a liar. I can overlook some bogeyman's tales if there's riches to be had. Can you? เดนริกอาจจะบ้านนะแต่เขาไม่ใช่คนโกหก Then we only need to begin. I've seen to all the logistics and all the preparations for the journey. Meet us in the southern passage. Let's try to cover as much ground as we can. Been a mercenary for about 20 years now. Toured with the Warsworn, but didn't take quite as much pride in the work as they wanted. So I struck out on my own. You can make a fair bit of coin selling your sword to keep a farm or two safe. Not that I'll need to anymore. Sverri's got a fairly good head on her shoulders. She's only got eyes for gold, but there's plenty for all on this trip. When it comes to navigating ruins, there's no one I trust more. A mage is always good to have on an expedition like this, except for Cash. But maybe he'll come around. During one of my other campaigns, I chanced upon a diary of an Almain monk, Denric the Crazed. Said he found a way to the land south of Dalantarth. After reading what he found there, cities of gold, fountains of คือกลุ่มเนี้ยมันเหมือนเป็นกลุ่มที่กำลังหาเมืองที่สาบสูญนะเมืองดารันทาร์ It's the cave next to camp. I heard rumors that it was filled with artifacts that none had ever seen before. อยู่ทำด้านข้างนะเขาได้ยินข่าวลือมาว่าในนั้นมีอาร์ติแฟกต์อยู่นะ I don't know how dangerous it is, but I advise against being too carefree inside. We should go in as a group. Stay close. กลายเป็น
ต้องทำกับมันเฉยเลยโอเคไม่เป็นไรไหนๆก็ไหนๆละเหี้ยโอ้โหแม่งเกมมันโอเพนนะครับเนี่ยคือเขาพูดถึงเรานะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วโลกทุกอย่างมันถูกชะตาอะไรทุกอย่างได้คิดไปแล้ว ตอนนี้มันเขารอคนคนหนึ่งอยู่ ที่สามารถเปลี่ยนแปลงมันได้น่าจะเป็นเราเนี่ยครับแมงมุมเพียบแจ๋วอย่างนี้แจ๋วไม่มีอะไรให้เก็บเหรอแมงมุมโหกำลังอยากได้ไอ้นั่นนะพอดีเลยอะแม่งไม่มีให้ไอ้บ้าเอ้ยผมว่านะผมแม่งทำเควสข้ามแน่ๆเลย What the hell is that thing? Speak quickly. ไอ้คนนั้นตาย This. Denvik. What is it? It looks like it's made of stone, but this stain. This is blood. This thing is flesh. มันบอกมันเหมือนหินนะครับแต่ดันมี I'm เลื not อด going to stick around and find out what killed this thing. This whole damn place is cursed. Damn น่าจะมีการนั่น Don't know what Cash was getting so worked up for. Just a statue somebody toppled over and got all bloody. Let the mage run to his mother. น่าจะมีคำสาปอะไรบางอย่างนะบอก We don't even know if it was a corpse. Could have been a statue that an Etten decorated with some entrails or something. เรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับศพนี้นะ I can't believe that craven mage. Wait a moment. I don't like the look of this hallway up ahead. This is Sferry's area of expertise. Let her take the lead here. โอเคจะให้คนนี้นำไปก่อนนะครับเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นนักดูลาดราวอ่ะพูดง่ายๆนี่ไงตายครับ First the mage turns coward. Then Sferry dies doing the one thing she's supposed to be suited for. โอ้โหตายเลยน้อง Is this นั้น some sort of joke? What's next? Are you going to reveal you're really just a kobold with a bad case of mange? Clearly, I should be more thorough when recruiting my expeditions. Fine. Let's just keep moving. We'll manage on our own from here. ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองแล้วแหละ Going. Cash proved to be useless, and Sverry's not helping anyone anymore. Looks like it was always up to us. With just two of us, we'll have to try and manage as best we can. It won't be easy, but I thought something like this could happen. มันไม่ง่ายนะผมคิดว่าเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นแน่ๆอยู่แล้วล่ะ
ผ้ามันเป็นแนวเดียโบอะพวกดราก้อนเอจเดียโบโอ้ยWhat in the hell were those things? I've never seen anything like them. ดูดิ I heard of the เราเดิน dangers ละ of the southern ศพมัน land. ไม่หายนะเนี่ย Are the โอ้ gods โหแม่ง themselves conspiring against us? เป็นสิ่งที่พระเจ้าส่งมาต่อกรกับเราเหรอเนี่ย Hold on a moment. One of those damn beasts hit me worse than I thought. I think I need to rest for a while. เหนื่อย Here. เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย I'm going to wait here. Scout the passage ahead and see if you can find a place to make camp. Will you stop fussing over me? It's not doing either of us any good for you to stay here. We need to find some place to make camp. ให้เราไปหาจุดทำแคมป์นะครับ I'll take it, but I'll wait until I really need to use it. Be ashamed to waste the thing, wouldn't it? Now get going. I need to rest. Discover what you can, and come back to me. อ่อนแอจริงมึงนี่ I told you, I'll be fine. I'll save the health potion you gave me for when things really get dire. Now, find a place for us to make camp. Go. We need to find safety for us.โอ้โหร้องน่าสงสารเหลือเกินเอ้านี่มันทางออกไม่ใช่เหรอดีนะมากดสลับเควสไอ้บ้าบอเควสหลักผมมันทำเควสหลักไออัน3ก่อนอันแรกบ้าใช่ไหมเจ็บมากไหมล่ะมึงอ้าวไปเย้
โอ้ยโอ้โหโอ้ยกับดักเพียบเลยว่ะขึ้นยังไงวะเกมนี้ไม่มีกระโดดอะAnd so, after centuries, it has come to pass. The cipher has reached thy hands, Beckett. At last, my work can be completed. โอ้ยเรามันเหมือนคนที่ One who watched and waited for decades and centuries and eons, and all for this day when thou wouldst come before me. I have read the fates of this world to find thee, unfated one. Much rests อ๋อ on โอ your เคโอเคเดี๋ยวผม shoulders, but I have one more burden to lay upon thy brow. Since the inception of my labors, I have always known that their fulfillment would require fate to be unbound. Such is the มัน power เขาคือคนสร้างโชคชะตากรรมของโลกนี้ทั้งหมดนะแล้วเขาก็ได้สร้างสิ่งหนึ่งคนหนึ่งที่แบบว่าไม่จะไม่เป็นไปตามจะไม่มีโชคชะตากรรมอ่ะพูดง่ายๆนะซึ่งก็คือเราอะแล้วเขาเฝ้ามองเราอยู่อะ And then thou came to pass. I needed thy nature, and it was created, though I had no hand in it. I see that as fate, in a way. To continue thy path through the tapestry of fate and perpetuate its sundering, I will open the way to the teeth of Naros. Seek the Primos, and thy duty will be made clear. โอ้ยการตอบคำถามเกมนี้มีผลนะเนี่ย Go now with my blessing. Go now with my purpose. For thou art beckoned. That which was ordained must be undone. เขาให้เราไปทำภารกิจนะครับ New Twist Fate You accept challenge of mystery or to bear sin artifact into and your life
ทีออฟนารอสเนี่ยครับเอาแล้วจะต้องเจออะไรบ้างวะขออย่าพัซเซิลแบบยากๆเยอะนะเว้ยกูปวดหัวสู้เว้ยโอ้ยบอสเปล่าวะนั่นไง This is still Colossi-held อ้าว territory. ไม่ใช่ State your intent. You barge into these lands, and yet you do not know who holds them? I am. My people are Colossi. For years we have held these lands as the hallowed grounds of our gods. We are stone and flesh, sword and faith. You are fierce for one so small, interloper. I have no desire to add one more to our number of foes, regardless of your size. And you came from the northern caverns. How did you arrive here? Entity เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอเอาชัวร์ๆก่อนคนแปลกอินไว้มีไม่ใช่อ่ะ Statue. Could it be? An auspicious claim, but we must put it aside for now. The Jotun rally. Steel yourself. เฮ้ยโอ้โห
มันว่ะเฮ้ยโอ้โหอย่างนี้แม่งเจ๋งว่ะเราร่วมสู้กับพวกเทพ Well fought, little friend. You have a strength in your arms that belies their lack of girth. เขาก็เซอร์ไพรส์นะครับเขาไม่นึกว่าเราตัวเล็กจะเก่งแบบนี้ You claim to have been summoned, but for what purpose? It was an old passage built by my people as our faith demanded. Once, it was to lead to fertile woodlands. But we were commanded to stay our diggers, our masons. So we remain in the teeth. The Jotun are a savage race, but their cruelty can be controlled as easily as it can be fostered. Before we came here, the Jotun were our wards. เป็นเผ่าหนึ่งที่ a lifetime ago. And now they call for our heads. We have come, little one, from savage lands and savage past. We have been picked by the gods to carry their will across this world. And now we inhabit this land, summoned by our gods to do their works, and who now are silent. I command the soldiers that protect my people, the Colossi, from the dangers of this land. They are many, and we are but few. Each passing year it seems more and more like we lose ground. But what can we do? We are commanded to stay here. What strange forces เขาสู้กับไอ้เผ่านั้นอยู่นะครับจนกำลังของเขาเหลือน้อยลงเรื่อยๆนะ Could it be the cipher? Your mission is twice damned already. The Primos is a recluse. But more immediate than that is the Jotun horde. I dare it seal off as long as they continue plaguing my people. A relic of great importance to those of my people that carry the faith. I thought it was just a myth, but one who carries the cipher is much loved by the gods. So the sages of my race say. A blessing as much as a curse.อันนี้ต้องพยายามไม่พลาดมันมีผลต่อเนื้อเรื่องมากเลยYou mean to succeed where my forces have not? Quite an ego for one so small. Find Remy's, one of my scouts. He can tell you of Karunk, their warlord. บอกกูจะทำคนเดียวเอง You can kill Karunk. โคตรเก่ากู It is a wonder to any mortal eyes, though because it is not good enough for the gods' tastes, we must call it a failure. And still we bear this bitter truth every morning. And by every sundown it seems liable to crush us under its weight. The warlord is cruelty incarnate. He has transformed the memory of my people's leadership into that of slavery, as if we possess such barbarity. He makes camp in the barbarous tower you see in the distance. He must be killed if this is to end. Okay. จริงๆเกม3เกมนี้มันค่อนข้างยากเหมือนกันนะเนี่ยผมเข้าใจไม่ถึง 70% นะก็จะประมาณ 60% แต่ก็โอเคครับผมเชื่อว่าตอนหลังๆเดี๋ยวผมก็สรุปให้ได้ครับ Bring word to the city. They will need to know about the strangers.
วกนั้นยูวิ่งอยู่กันก็หายไปไหนกันวะหายไปไหนหมดวะจู่ๆก็หายไปโอ้ยอันนี้ดีว่ะโอ้ตายหาแล้วเต็มทิ้งแม่งให้หมดเลยแล้วกันของเขียวเนี่ยช่างแม่งอาร์เมอร์เนี่ยมันเป็นชุดเซตหลายเซตในเรื่องอ๋อมใส่เป็นเซตนะเนี่ยวอลเล่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะใส่ตอนนี้มี2 ชิ้นเหรอวอลเล่ก็2 ชิ้นวอลเล่มันต้อง4 ชิ้นความเป็นจริงอ่ะโอ้ยหาผมลองใส่ชุดแบบ
ชุดสายเวทแบบเต็มๆดูนะว่ามันเป็นยังไงนะลองไปบู๊ดูหน่อย Ah, what a horrid little thing you are. Are you some kind of joking runt? Explain yourself quickly. The last thing I want is to give away my position. That much I was aware of, and I knew Sakandra would send someone. But you? A sign of the times, to be sure, but if you're to do the deed, then I have information that you will need. No doubt. For surely one as small as you must be a great warrior. Very well. But at the least heed me. Primal magic will be of use to you here, I swear it. Strange thing, aren't you? Primal magic is a magic imbued upon weapons and gems. Only armament can channel it. The magic does some damage on its own, but its ability to augment other magics you cast on your foe to a devastating degree. Take this weapon, use it to inflict primal magic on a foe, and let loose your spells. Even a Jotun warlord could not withstand such an onslaught. They gorge themselves daily. They fight at the slightest provocation. They pride themselves on their odor. Are these truly the menace to our society? เขาให้อาวุธที่ I have seen him rip a spear from his belly without so much as a grunt. We thought he might just not feel เขาให้อาวุธ pain. ที่ใส่เจมเราได้นะมานะครับ I am a scout for the Idilla Guard. There are many dangers that lurk in the คน court. นี้คือสเกลนะครับ My job is to root them out. ดูลาดเราอะของเผ่านี้ She นะ is a competent warrior and good leader, but she served the city almost สเกนด้านี่ non-stop คือคนที่ส่งเรา since มา she นะครับ became the captain of the guard. คนเมื่อกี้ Every นี่แหละครับ day she seems more strained than the day before. How long can she continue serving the city? It is an older form of magic, one that does little damage on its own, but can wreak havoc when combined with elemental spells. Using weapons infused with primal magic, you can increase your foe's magical sensitivity. Even a troll's hide will have its resistances sapped. Imagine loosing your most damaging spells with no resistance. จะเริ่มเยอะขึ้นแล้ว Survive such an onslaught. Very well, little one.
แล้วทำไมต้องให้กูใช้วะเดี๋ยวก่อนดิต้องใส่ของอันนี้เปล่าวะprimal damage ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองใช้ดูก็รู้โอ้ยไม่ได้เฮียแม่งโอ้ยยัดเฉียมาดูเควสก่อน
เลี้ยงเป็ดด้วยเหรอโอ้โหเต็มแล้วอะไรวะโอ้โหต้องทิ้งชุดบางชุดแล้วล่ะถ้าอย่างนั้นน่ะน่าต้องทิ้งชุดการเดียนนั่นแหละทิ้ง
ได้ของห่วยมาแถมพลังลดอีกตั้งหากไอ้ต้นตีนบอสโอ้โหเว้ยโอ้ยเฮ้ยได้ไม่เต็ม โอ้ยอย่าเอ้ยโอ้ผมไม่เข้าใจไปกดเอ้ยช่างแม่ง
โอ้ไปยังไงวะเราฆ่าไอ้ตรงนั้นไปแล้วไงก็กลับมอนเกมนี้มันไม่เกิดใหม่ฮะมันตายเลยเนี่ยศพยังอยู่เลยอ่ะโอ้แม่งเรนเดอร์เยอะนะเนี่ยใช้ตายตั้งนานแล้วศพยังไม่หายเลยอ่ะปกติเกมพวกนี้ก็จะพยายามเคลียร์ไอ้พวกศพพวกนี้นะเพราะว่ามันจะได้ไม่กินเนื้อที่ได้เกเตอร์ฮีลิ่งโพชั่นเฉยเลยถ้างั้นเราก็ผ่านอันนี้แล้วผ่านเควสหนึ่งแล้วไอ้เควสที่มันเป็นที่มาให้หาโอ้ไม่เอาอะแม่งฮาร์ดมันกดไม่ค่อยติดอะครับแต่ลองสักครั้งก็ได้อะพอผมไม่เข้าใจวิธีการกดมันอะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะทิ้ง
อุ้ยกี่โมงแล้วเอ่ยตายเดี๋ยวสักครู่นะครับเนี่ยเจอแล้วครับ I had heard. From Remy's, I received word that one such as you entered Karunk's tower with no trepidation, no anxiety. Do I even have to ask? Does the war chief still draw breath? It was said the gods would call their champion, and here you are bearing the cipher, seeking the Primos. If you have learned something of primal magic, this staff may be of value to you. Take it with my thanks for your role in killing the warlord. Now my forces can put the rest of the joke into the spear beckoned. โจตันจะได้กลับมาเป็นสุขอีกครั้งหนึ่งนะ Before this day, I thought it was just a myth, a lie my people told ourselves to make our sins more bearable. The Beckoned is a deliverer. The Beckoned speaks for the gods. The Beckoned is their messenger, their conduit. What is the Beckoned? One who carries the cipher, the icon of the gods. One who faces the troubles of my people without hesitancy. The Beckoned is you. เราหมายถึงว่าเหมือนผู้สงสารจากพระเจ้านะ With their leader dead, they will likely keep to themselves and lose the will to harry my people as they have. I will wager that they won't suffer incursions into their camp, for good or ill. But still they have caused my people suffering. Shall we wait and allow them to inevitably rise again? This is our best opportunity to finish them. We do not need to attend to this task ourselves. My soldiers will see to the work. I will now take you to the henge, the device that transports the colossi between the city and the surface. โอเคเขาจะส่งเรา Let กลับ us แล้ว depart. The Primos is our ruler and the most devout of the colossi. For example, our current Primos, Anakatos, has sequestered himself away from our people in prayer for years. Meanwhile, we are threatened every day, and because of Anakatos' extreme measures, we lack guidance. An artifact my people made. With the city in the sky, we knew we needed a way to travel from the teeth and back. The energies it focuses are the same as those that keep the city aloft. They can levitate people and objects safely. Very well. Keep the peace.
เอาตกใจหมดนึกว่าต้องหวด Come, beckoned. จริงๆอาวุธที่เขาให้มาดีนะ แต่มันยังตอนนี้มันยังไม่เวิร์กอ่ะต้องอัพเบลหน่อย Come, beckoned. Here, beckoned. This artifact you see before us is a henge. We use it to transport to the city. It may be uncomfortable at first. I still recall retching after my first journey with it. But it is the only way into the city. The Jotun were once allies and subordinates of my people. It is unfortunate that they were so easily corrupted. But the safety มันเกี่ยวกับเทพนิยายนะครับไอ้โจตันในนี้ก็คือโจตันไฮม์นะครับดินแดนแห่งยักษ์นะครับ Be cautious in these lands. โอ้เรื่องเริ่มเลเวลอัพเฮ้ยแล้วเรามาโผล่ตรงไหนวะเนี่ยไอ้เควสนั้นยังค้างอยู่เลยอ๋อเควสยังไม่จบเดี๋ยวนี้น่าต้องอัพเบลหน่อยโอ้ยมันรอนแรงมัน41เลยวะอันนี้เลเวล2นี่เลเวล1นะเนี่ยเดี๋ยวลองใช้ดูเลยว่ามันเป็นยังไงAnd here you have it, Idilla, our great failing. Now let us go to Anakatos. He may hide from our people's needs, but he will not refuse a visitor sent from Athene. Be cautious in these. เดี๋ยวก่อนนะครับผมเดี๋ยวก่อนโอ้โหมันกลายเป็นเควสยาวไปเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะไอ้เควสนี่ยังค้างอยู่เลยเนี่ยไอ้มันเชื่อมต่อมาเควสเอาถูกแล้วครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปต่อกันเลยแป๊บหนึ่ง Lands. Mind your step here, beckoned. I wouldn't want the Colosse's failure to claim any more lives than it already has.
It is not here by choice. Or our choice, anyways. Such questions would be better suited for the Primos. Suffice it to say that this was made in anticipation of something that never occurred. The goddess of wisdom was our patron. Though my people worship all the Titans, they hold Athene as our personal guardian. But the gods do not look to us or listen to us. What manner of patron neglects their charge, leaves their wards to the wilderness? สวรรค์กำลังมีภัยแต่พระเจ้าไม่เคยฟังเรา นี่ผมพยายามใช้สมาธิในการแปลมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเพื่อ We might have been great enough to overcome the burdens, but now we cannot. Farewell. This way leads to the Primos' sanctum and the great mural. Take care in these lands. โอ้โหแม่งมีเสียงพูดทุกตัวละครเลยอะ is the sanctuary of the Primos, the leader of the Colossi people in the teeth of Naros. I must warn you, Anakotos has not left these quarters in years. He vowed to never cease his prayers until the gods answered them, and his people have languished for it. But I think his answer has finally arrived. Speak to him, beckoned. His people have need of him. After years in his sanctum, I doubt he is the Primos I once knew. But though we all languish in the god's absence, none suffer as he does. He will likely see you as the answer to his prayers. Very well. Is there anything I can assist with? เดี๋ยวผมสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปซื้อข้าวให้คุณแม่ผมสักแป๊บนึงนะครับเซฟก่อนสักครู่นะครับเดี๋ยวผมกลับมาแป๊บนึงครับ
ต่อครับต่อเราเจอเทพของฝั่งยักษ์แล้วครับโจตัง And though the path be fraught with tribulation, know that it leads to the land of our greatness, and that we walk it with you. Such were the words the gods spoke to the progenitor of my race when they sought to guide us from our base origins into a fruition of potential. Words have been in my heart every day of my reign, but now they are embodied. Welcome, beckon. At last, this city will be complete. I am the primus of the Colossi people. As I lead them in politics, I lead them in prayer. เจ้าเมืองนะครับชื่ออนาคาโทสนะ The messenger of the gods, one summoned to bring the word of faith back to our people. I always assumed that the beckoned would be one of my own kind, but you bear the cipher. Your role cannot be made more clear. The goddess has shepherded my people for generations. She was responsible for the growth of my people. Somehow, we were found unworthy of her. I have prayed to learn why, but her anger must be far too great. This is greater than any city or any temple that you will find in this world. Of that I assure you. The city, though magnificent, is only half completed. Because we are all of us, my home people, incomplete. Because we are not worthy enough, not deserving enough to see such wonders of the gods. And I thought that failure was a finality. I have prayed to the gods in seclusion in hopes of an answer. They were as quiet as the silent ก็เหมือนว่า Now the beckoned is come. ก็เหมือนเขาพยายามจะสวดขอพรพระเจ้าให้มาช่วยผู้คนในเมืองของเขานะครับและพระเจ้าก็ส่งเรามานะครับแต่จริงไม่ใช่หรอก Something no primos would ever wish to wear. They are only made in times of great need, and we must prove to the gods our devotion. The wreath of absolution can only be created from the hands guided by a theme. I must ask you to assemble it. First, a prayer circuit is needed to serve as its base. The art of crafting one is all but lost to us. I require one all the same. The last primos to wear a wreath of absolution, Arcades, is buried with one such circlet. Sakandra led you to me, did she not? Then she will lead you to the circlet. He led my people into the times that you see today. The gods did not favor his reign, clearly. It lies in his crypt, in the darkest pits beneath the city. They are old halls that have fallen into disuse. I understand there might be trepidations in taking such an artifact from my predecessor's crypt, but I assure you, it is ordained.
The times we have arrived at are desperate, and when the heavens show their intent, one cannot stand too much on ceremony. We are so close now. เราต้องไปเหมือนไปปลุกจุดเนี้ยครับชื่อแม่งเรียกยากชิบหายมันชื่อแนวกรีกครับฮิปโปทอสอะไรพวกนั้นอ่ะ You return. Well, the Primos has not graced the ears of his subjects in ages. What has he said to you? The circlet of Arcase. And Anakatos expects me to lead you to it? Has his reclusion left him senseless? Has he forgotten his history as well as his people? Very well. As I cannot refuse the Primos, I will meet you in the crypts in the undersewers of the city. Let us deal with this as quickly as possible. ดูเหมือนเขาไม่ค่อยพอใจอนาถคอเท่าไหร่นะ You are the first to hear his voice in some time. I almost thought he would join his acolytes in their silent pact, but his prolonged absence from his people has taken its เรา toll. เป็นคนแรกที่ได้ยินเสียงไอ้คนเมื่อกี้นะ Does the crypt of Arcase have no sanctity to him? I have had chances to speak of Arcase before, but it is not fitting for me to discuss him. Not now. We can find it in the crypts beneath the city's sewers. They are old structures, forgotten as the city was built above them. Be cautious in these lands.เกลียดอะไรอย่างเกลียดหมวกตัวเองนั่นแหละโอ้ยหาอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเอาออกแม่งซะเลยโอ้โหแม่งเควสแม่งเยอะเกินไม่เอาไว้ก่อนเดี๋ยวขอให้เมนเควสอันนี้เคลียร์ไปก่อนน่าสนว่ะ
others than marauders in these lower tunnels. They have lurked these walls for decades, raised along with the city years ago. Let us be quick about this. There. That is the artifact you seek. The circlet of Arcades. By taking it, Arcade's grave becomes an empty tomb. Let us depart. Onakatos has had his fun with me, and there is nothing left to plunder. It is nothing I can share with you, Beckoned. It is not worth your time. None taken. Now let us proceed with our orders. Take the circlet back to Onakatos. He is most likely waiting for you. Very well. ไอ้สองคนนี้มันต้องมีอะไรกันแน่ๆเลยไอ้เซนด้ากับอาคาทอสอะไรเนี่ยเอาหมวกออกเถอะ No one comes down here anymore. It is left to ruin, for the Colossi have no... Yes, what do you need of me? Be cautious in these lands.ต้องเดินออกเหรอวาร์ปออกไม่ได้เหรอน่าจะวาร์ปออกได้นี่ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะโอ้ยเดินออกโคตรไกลอะทางแม่งงงด้วยมันแนวดาร์กแฟนตาซีจริงๆนะเนี่ยแนวแบบเดียโบอะแต่เขาไม่ยอมเอาพวกมอนเตอร์ที่ตายออกกันนะเนี่ยไม่ยอมเคลียร์เขาไม่เคลียร์อินเทอร์เฟซเลยโอ้โหแม่งจะสุดไปไหนเนี่ยผมต้องพยายามรีบจบเกมนี้ได้ก่อนที่มาเฟียจะมานะ
ฮ้ยไม่เอารับแม่งไปอย่างนั้นแหละคงยังไม่ทำอะไรหรอกเดี๋ยวก่อนนะยังอ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนอันนี้เอาอันนี้เคลียร์กันBlessings of peace.โอ้ตายหาแล้วได้เว้ยเลเวล 1สวยซะแต่ไม่ดีอะวะเต็งนี่ก็ไม่ดีโอ้ยทำไมชุดของเสริมเต็มแล้ววะได้อะไรมานักหนาวะไอ้นี่เหรอสเตอร์ดี้เนี่ยนะทิ้งไปเลยนี่ดิ จะว่าไปตั้งแต่เล่นมาเกมเนี้ยยังไม่ได้ร้านขายของอะไรเลยนะเนี่ยไม่ได้หาเลยอ่ะจริงมันมีนะรอไปก่อนเป็นไงล่ะเดี๋ยวนี้แม่งไม่ธรรมดาแล้วเอ้ยโอ้ยของขโมยไม่ได้ไม่ได้
ไม่เอาเดี๋ยวแม่งเป็นเรื่องไอ้ท่าน You bear the circlet of Arcades. Then the wreath is almost complete. The foundation is gold with runes of prayer, as I said. Now, it must be woven with blood and toil. The colossi furnish the foundation and nature furnishes the trappings. The laurels of the wreath are not crafted, but earned. We seek Teryx veins. Once they are ours, once the wreath is complete, the ritual of atonement can begin. I take it you have encountered a Teryx before. Likely the mongrel carrion-eating scavengers that plague us. They are a common foe. Seek the veins of the Alpha Teryx. They are fierce and proud, all that is wild and savage in nature. To prove to the gods the righteousness of our faith, and we must conquer a mighty foe. They will serve. The gods sent you to bear witness to our atonement. To do that, we must complete the wreath of absolution. The wreath is made from the large feathers, the veins of the Teryx Alphas. They live in Eries to the south. We must act. You must be the beckoned. โอ้โหไซด์เควสแม่งเต็มทางเลยอะเยอะมากอะเล่นจริงมี100 ชั่วโมงแน่ๆ Anacotis walks among us, and the citizens are awed. I listen. What can I do? Farewell.แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะสตรีมเกมอื่นด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ผมจะสตรีมสลับเกมไหนที่ยาวๆผมคงต้องมีสลับบ้างนะรออีสตรีผมยังไม่จบเลยอ่ะเซ็งอยู่เหมือนกันเนี่ยแต่ไม่ทิ้งแน่ๆครับยังไงต้องเล่นให้จบครับผมยังไงคือเล่นต้องจบอาจจะแบบช้าบ้างอะไรบ้างแต่จบแน่ๆครับ
coursing in my veins once more. It is the prospect of reconciliation that has granted me a second youth. Come, we must kill the alphas of each Eyrie. With their veins in hand, we shall fulfill the gods' wishes. มาฆ่าศัตรูตามปรารถนาพระสงฆ์ของพระเจ้า We need not look far to find what we seek. But while there are many lesser Terriks here, we seek only the plumage of their strongest and brightest. These are the true challenge. นี่คือบททดสอบที่แท้จริง Salvation awaits. ไม่เคยกลัวมึงมา Feel my wrath. โอ้ตัวอ่อนใหญ่ทำที่อะไรไม่ได้เลยมึงโอ้กาก็เกิน Thus we begin. And as we harvest these trophies, you shall learn the journey the Colossi have taken to get here. Once we were but savages, no better than the other giant kin. We were called Myru. And to that identity we were chained until one day, Athene spoke to us. She spoke of a destiny and greatness that was not ours. ไปเลยต่อกันเลย She showed us the path of ascension, and we followed it here to the teeth of Naros. No, we are far from the homeland of our ancestors. Undoubtedly the gods wished us to renounce our savage history. It was necessary. Though the Jotun and Etin once regarded us as kin, they หยุดไลฟ์ที่เควสเมนเควสอันนี้นะครับแต่ต้องจบเมนเควสนี้ก่อน rose to war. It was a sign from Athene to my people to seek a new homeland, where the bounty of her wisdom could be harvested eternally. We must act. ต่ออันไหนก็ลุยเมื่อกี้บอกแค่เริ่มต้นใช่ไหมอันไหนจัดไป โอ้แพรรี่ไม่ทันแพรรี่ไม่ทันแน่นักเหรอแน่นักเหรอWandered the teeth of Naros in search of the homeland we were promised. And when hope seemed lost, we found the Hyperion. It was a divine artifact. No mortal hand could have crafted it, a massive stone, alone in the wilderness, with the image of a floating city engraved upon its surface. At the city's heart was the Hyperion itself. We knew then Athene was tasking us to craft this wondrous city, to form a covenant. But we betrayed that ideal. To test our worthiness, the gods have strewn throughout Amalur riddles, puzzles, and challenges.
Answering them demonstrates our greatness. The Hyperion is one such challenge. Perhaps the greatest of them. And though we discovered it years before, we still do not have the answer. Salvation awaits. แม่งวิ่งโคตรเร็วเลยหอกไม่ให้กูเก็บกบอะไรเลยนะไหนๆกูมาแล้วเนี่ยเก็บไม่ได้วะ Feel my wrath. ต่อเลยโอ้โห Feel Baelon's embrace. Feel my wrath. อะไรของมึงเนี่ยมึงไม่ตู้ล่ะมึงเดินไปไหนของมึงน่ะเนี่ยคอมแม่งแม่งลากไปให้แม่งโดนนะครับหมันไส้บ้าปะเนี่ยเขาสู้กันจะเป็นจะตาย In the end, the city rose, but the Hyperion did not follow. The heart of the city remained unmoved. That we could not abide. My predecessor, Arches, sought to force the Hyperion up, but the Hyperion rejected him, killing him and his followers, and sealed itself away. Our work here is concluded. Since you seem to favor the arts of magic, take these. I used them once. May they guide your meditations. I must make the gods see that my people can be redeemed for the faults of Arches. With the wreath in hand, I can conduct a ritual of atonement. As you bear the cipher, the conduit to the gods, you will bear witness. Come, we must conduct this ceremony at the site of our original transgression. Let us go to the Hyperion. The cipher you carry is a conduit to the gods, to their wisdom, their judgment, and their power. You carry it, and thus you are their intermediary. Since you will bear witness to the ritual of atonement, the gods will as well. If it will not, then why were you brought to me? To give pretense to salvation, to raise our hopes, only to crush them with failure? I know the gods of my forerunners. They would not flaunt the answer to their riddles without sharing it. Now come. The Hyperion awaits. Salvation.
ให้อะไรมาก็ไม่รู้เมื่อกี้นี้ผิวกิมแต่จะไม่ได้ใช้ได้มากไอ้เซตเนี่ยพอดีเลยเว้ยนี่ถือเป็นรีมาสเตอร์ที่ทำภาพสวยขึ้นเยอะมากเลยนะเนี่ยแต่จริงๆแล้วเกมนี้เมื่อก่อนภาพกราฟิกมันก็โอเคนะอยู่แล้วในระดับหนึ่งเลยนะจริงๆแล้วโอ้โหให้กูไปตรงนั้นเนี่ยนะคือยังไงทีทออฟนาลอสมันให้เราไปไหนเดี๋ยวเนี่ยGo to Hyperion Templeเดี๋ยวลองวาร์ปดูก่อนวะใช่ผมอ่ะไม่รู้เว้ยชิปหายไม่ใช่ชิปหายแล้วโอ้ยงานงอก
ณาจักรนี้แม่งเดินลำบากชิบหายเดินไปยังไงวะเนี่ยอะไรโอ้โหเพียบเลยว่ะเฮ้ยฟ้านักพวกมึงอ่ะเปรี้ยวนักจัดให้ซะหน่อยเดินมาเจอมันแล้วเว้ยไฮพิเรียนนะไฮพิเรียนเทมเพิลเรื่องเกี่ยวกับเทพตำนานกี่นั่งอ่านชื่อยาก You have come, good. We stand in a ground once hallowed beyond all things, now tainted by the excommunication of my people. Ever since that terrible day when arrogance and desperation brought about the disfavor of the gods, my followers have tended this place. Now come. We shall go to the antechamber of the Hyperion, the very spot where the sins of the Colossi were answered. The antechamber is the flawed design of Arcades. It was the means by which he sought to force the Hyperion to join the city. It was to do so using the spark of divine magic Athene placed into each of us, that these fragments combined create a force equal to that of a god. Such power was never meant to be wielded by the unworthy. The energies struck back at Arcades, and the many assembled in his chamber, killing them. The end of this awaits. จัดผู้ไฮพิเรียน Much was ruined in that dark hour. The magics holding the paths together were unbound.
Only the cipher can reorder such magics. Press ahead and set the path.เอาไปยังไงวะเนี่ยCome. The antechamber waits below. The keystone must be set. Traverse the broken paths, and the magic of the cipher should let you set the path right again. The end of this awaits. ไปยังไงวะเนี่ยอ๋อ Almost done. จริงผมแปลออกได้ประมาณแบบเกมถ้าเกมนี้นะ 60% เองมั้งคำศัพท์แม่งค่อนข้างยากเลยอะ Nothing without the hype. If you were curious, I could tell you more. ยังดีว่าในเรื่องมันอ่ะตื้นครับมันจะพูดใช้ศัพท์อะไรสวยหรูอะไรก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอ่ะกรอบมันอยู่แค่นี้กรอบมันอยู่แค่ว่าเราคือผู้ถูกเลือกอะนะแค่นั้นแหละ เราคือผู้ที่พระเจ้าเนี่ยใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ชะตาลิขิตของเราแต่เราไม่ได้อ่ะง่ายเป็นคนที่อยู่นอกเหนือชะตากรรมอะครับเอากันตรงๆอะนะเราเลยจะทำอะไรก็ได้ครับและพวกนี้มันมองว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าส่งมานะครับแต่รู้ไหมจริงๆไม่ใช่ครับเราเกิดจากการทดลองของทนแคะกลุ่มหนึ่งนะครับ
เขาจับเราลงไปแช่ในบ่อน้ำแห่งจิตวิญญาณนะครับแล้วเราดันฟื้นขึ้นมาแต่ความทรงจำเราก็หายไปด้วยนะ We are almost done, Beckett. บีคอนแปลว่าผู้สงสารนะ ตอนนี้เราอยู่ในอาณาจักรยักษ์โจตันฮาม ใน God of War ก็มีครับ We have reached it. Beyond that stone is the Hyperion, the gift of the gods, the symbol of a covenant concluded. It rests out of reach, waiting for the day when the gods forgive our trespass, when they find us worthy again. Until now, I fear such a day would not come. We should begin. The gods visited this room once before. It seems only fit that you occupy their position. I will take my place where Arceus once stood. Long before, Arceus dared grasp the power of the gods and was judged according to his impudence. We act now as their analogues. In you, the gods visit this chamber once more. You shall stand where they appeared and made manifest their wrath. And I shall stand where Arceus stood and bore the brunt of their imminent will. The end of this awaits. ผมเป็นไรวะทำไมมันเหมือน Come, I have taken my place, but you must also take yours. Please, Beckett, I have taken my place, but you must also take yours. Praise be to them after all this time. I bear witness to their confirmation. You have done so well, Beckett, to bring the cipher to me and to let me use its strength. With you, I can do what Arceus could not, command the Hyperion. This chamber harnesses the magic needed to control the Hyperion. But before you appeared with the cipher, no force was sufficient. I knew that when we first met, when I first sensed the cipher, that I could unseal the Hyperion and command its power. Why else would the gods furnish you, whom I needed most in my lowest hour?ผมว่าไอ้หานี่แม่งพูดตรงแล้วแม่งไม่ใช่คนดีหรอกเท่าที่ฟังมันพูดนะหลายอย่างมันบ่งบอกว่ามันเหมือนมันต้องการอำนาจที่เหนืออะไรทุกอย่างผมตอบผมตอบคำถามนี้เลย
And I know มึงจะ that ต้อง on เสีย this spot มึงจะ years ต้องเสียใจกับสิ่งที่ before, มึงท the gods judged Idylla and its people unworthy. I will finally appease them. For I will use the energy of the Hyperion to destroy it. Once Idylla falls, I will forge from the ruins a people the gods approve of. I'm sorry. You must be a martyr to our cause, Beckon. But it must be done. ำเราต้องสู้กับมันแน่ๆมันหลอกเราฮะแต่โอ้ยพวกมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกเฮ้ยนี่เจ๋งว่ะเตรียมตัวตายได้เลยเลวไม่น่าล่ะคนนั้นเขาถึงแบบอ้ำอึ้งนะครับเล่นใครไม่เล่นเล่นกับผู้ถูกเลือกนะมีเรื่องเสียใจด้วยนะจ๊ะมึงจะต้องตายกันยกขยุงอย่างแน่นอนใช้พลังของเราเหรอชิชะไออาคาโตะรีบังอาจเหรอรีบังอาจเหรอ
รีบบังอาจหลอกใช้พลังของกลูเหรอ Beckoned. What has happened? Why are Onakatos' acolytes attacking us? What is he doing with the Hyperion? Curse the gods for leaving the thing here. Onakatos will use it to kill all of us. The Primos has lost his senses. If he thinks his actions will return the love of the gods, he's gone mad with grief. Destroy Idylla? No! That zealous fool! Have the loss of his gods driven him to such despair to use the Beckoned and the Cipher for such ends? We must make our way from this place. We cannot stop Onakatos from here. Take this talisman. The silent choir acolyte who bore it won't need it anymore. Now let's move. Very well.ทิ้งไปชุดดีกว่าว่ะแม่งไอเซตรันนิ่งเนี่ยไม่น่าได้ใช้แล้วเซตเนี่ยCome, we are close to the surface. We cannot stop now. How if we cannot reach him? We must make for the surface and hope that there is time enough for us to deal with him. How if we cannot reach him and we can do nothing to... We must make for the surface and hope... Be cautious in these lands. หาเขาให้ของแล้วมาเมื่อกี้มันให้โอ้กลายเป็นเรารับไม่ได้แล้วมันข้ามไปเลยอ่ะโหเอ้ยแม่งเอ้ยบ้าชิบหาย
Come, we are close to the surface. We cannot stop now. Farewell. Come, we are close to the surface. We cannot stop now. Farewell. Come, we are close to the surface. We cannot stop now. Very well. Anakatos has sealed himself in with the Hyperion. I do not know what to do, Beckoned. Of course, I will not let Anakatos destroy my people because he believes the gods demand it. I know โอ้ยไอ้คาทอนแม่งมันคิดว่าพระเจ้าอ่ะต้องการให้ทำลายเมืองนี้ทิ้งซะแล้วมาตัวมันเองจะไปอยู่พระเจ้าบ้าบอ Without the cipher and knowledge of the Hyperion, we are lost. Anakatos was lucky enough to have your cipher to exploit it. With the cipher drained, we will never force it to unseal. If we knew more of the Hyperion itself, we might learn of some other way into it. But the only one that has this knowledge is Anakatos himself. Anakatos and his silent choir had a monastic retreat in the wilderness, Nyxaros. We should search it for anything that might help us open the Hyperion. It is an old portion of the city that was never raised up. It was supposed to be a shrine of quiet contemplation. Now it is the refuge of Anakatos' silent choir. The complex rests where it was first carved, in the mountains of the Teeth. Very well. There is little time. We search Nyxaros to find a way to stop Anakatos. Be cautious in these lands. ผมดีผมมันติดอะไรไม่รู้มันไม่เป็นแล้ว ให้เราไปไหนวะเนี่ยอ๋อนี่เลยโอ้โหมันเราอยู่นี่โอเคเซฟก่อนอ๋อไม่เควสมันจะเป็นเควสต่อเนื่องเนาะจริงๆแล้วเราไม่ต้องทำต่อเนื่องก็ได้นะจริงๆแล้วเราเคลียร์เมนเควสไปหลายเควสแล้วนั้นจริงๆแล้วเนี่ย
เนี่ยเราคอมพิวต์ไป9คอมพิวต์แล้วนะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะผมเซฟก่อนเพื่อความชัวร์นี้ด้วยดีกว่าต้องวิ่งวนมาตรงนี้มันน่าจะบาร์ปได้นี่หว่าเนี่ยนี่วาร์ปตรงนี้ได้ไหมได้ดิมันก็เผื่อจะใกล้ขึ้นเนาะเดี๋ยวก็ใกล้ขึ้นนะไม่พูดถึงถ้าเนื้อเรื่องหลักมันแบบเดินเนื้อเรื่องต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วมันก็ยังไม่มีแนวโน้มว่ามันจะยากขึ้นอย่างนี้นี่เล่นแต่เควสหลักอย่างเดียวจบได้เลยนะเนี่ยถ้าแบบสายรีบนะมันเป็นเกมค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะครับแต่มัน26เลเวล2สายน้ำแข็งเอาไปก็ได้วะลองดูว่ามันแรงเปล่านี่เป็นน้ำแข็งนะWe cannot waste time. There does not appear to be much here, but we have to be thorough. We should try near the shrine of Athene. Anakatos prizes her above all else. I would wager he keeps his secrets with her. Very well. Louis! Ôi.
ยแรงเหมือนกันนะโอ้ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ยผมว่าถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้งเนี่ยของเนี่ยคงจะใส่ของเซ็ตไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยต้องใส่ของมั่วแล้วแหละเดี๋ยวใส่2 ชิ้นก็พอไปยังไงวะอ๋อBeckoned, not time. See, Primus, below. อ้าวไปทางไหนอ่ะI, Anakatos, make this record in penance for my disappointment of the supreme goddess Athene, in hopes that I may return to her favor. Hold a moment. These are bodies of colossi. What are they doing here? Wait, I recognize some faces. Belfron, Armandia, these were great colossi, all viable competitors for the role of Primos at one time or another. I do not like the implications of this. มันฆ่าหมดเลยนะ What is Anakatos wrought? Be cautious in these lands. เร็วกะแล้ว
คิดไว้แต่แรกแล้วล่ะ That was the goddess. After years of... I cannot. We must do as she bids. Her voice sounded broken. Whatever is happening at the Hyperion troubles even her. They are colossi who succumb to the burden of this wilderness, letting it transform them into mindless brutes. They have the strength of our strongest, with none of the wisdom. เป็นทหารที่เก่งอะพูดง่ายอะ I don't understand. Corpses of colossi. Signs of struggle. This isn't the place of a holy man. This is the refuge of a monster. For all his prayers and piety and sacrifice, this is what Anakatos is up to? This is what his followers are doing? Be cautious in these lands. Trespassers, you are too late. The council already lies dying in the torture chambers, and the Jotun slaves will soon be butchered as the master ordered. Come, brothers and sisters, let us deal with these curs. During the fight. I do not know what they once bound, but they might be of use to you. Now, we must decipher what that cultist said. But there are also the slaves. They will be killed if we don't save them. But if the council is dying, we must choose who we see to first. The council must be important. Something that could help us find a flaw in his plan, perhaps, or learn more about the cipher in the Hyperion. I do not know what the council is, but I have had enough surprises today. I only hope that we can find it of use. I do not believe so. The council is dying if Anakatos' dogs are to be believed, and the slaves are to be executed. I am unsure who we should be trying to help, but you are the beacon of the I must defer this choice to you. So decide. Do we go to the slave pens and help the slaves? Or do we go to the torture chambers to try to find Anakatos' council before it dies? Very well. คืออะไรวะธนูเหรอโหเลเวล 4อะลองโบเบล4น่าสนนะทิ้งเฮ้ยอันนี้ก็โหอันนี้ก็เจ๋งว่ะอันนี้ดีกว่าพวกนี้ทิ้งเลย
เดี๋ยวทาง Facebook เดี๋ยวผมตัดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเวลามันไม่น่าจะทันแล้วล่ะถ้ายังไงไปติดตามดูตรง YouTube ต่อก่อนแล้วกันนะฮะโล่อันนี้ก็โอเคแต่โล่เดิมดีกว่าอยู่เควสมันให้ทำอะไรกันแน่วะชูหูเซฟเซฟCome, you must choose. Do we find what we can from Anakatos' council, or free the slaves before they're executed? Very well.ผมตัดสินใจที่จะช่วยทาสออกมาก่อนนะครับWe must go to the slave pens and see what we can do to free the slaves Anakatos has there. Let us be swift and silent. My people always held Anakatos to be a shaper of miracles. When it seemed we could not complete our city, he would pray in the wilderness for help. On his return, he would tell my warriors to search the land, and we found stone, hewn and quarried, ready for use in the city. We thought they were gifts from the gods. But if Anakatos had been using forced labor, then our holy city was built on the backs of slaves. Very well. Buộc สือ
ลุย วัตถุดิบเกมแม่งเยอะมากเลยนะเนี่ยเรายังไม่รู้วิธีคราฟเลยอะโอ้ยเกาะแต่อันนี้มันเกาะสายบู๊อะเราไม่ใช่You. I am past the point of much, but I can feel the warmth of Athene in you, strange one. Has my time come at last? I cannot see. I cannot see. I know the beckon comes, but I cannot even look upon you. I saw justice for him once, but I have seen the scope of my people's fate. Athene has been with me day by day, so that I had the strength to tell you. The atrocities of one are nothing. The goddess told me I was to wait for you. The riddle must be solved. The Hyperion must be roused. But my time is gone. Sikandra, she knows. Ask her about our last day. Sikandra. Arcades. I had always... He had died.
He had died years ago when the gods rebuked him and our people. It was truth. Anakatos had him alive and tortured. I watched him die years before. All that was left of him was a circlet. A circlet.แป๊บนึงนะครับพอดี Facebook มันตัดไปแล้วแป๊บนะครับถ้างั้นเดี๋ยวผมตัด YouTube เป็นพาร์ท 2ด้วยดีกว่าถ้างั้นนะว่าแม่เดี๋ยว YouTube ปล่อยยาวเลยดีกว่าครับโอเคครับ There was much he should have answered for in his lifetime. But what we saw in Nixaros, he didn't deserve it. He didn't. Our last day, the day... Could it mean the last day that I saw him? The last day we spoke, before the Hyperion tragedy? He asked me to escort him through the wilds, to the shrines outside the city, the shrines of earth and air. He told me to remember them when times seemed bleak. I thought nothing of it, but could he have known about this? About now?
I once thought that faith was what would ruin my people, the thing that would distract them from their happiness. But I see now, it is apathy. To not care for our people, that is Anakatos' sin. As I thought it was our cases before him. But this is so much larger than I ever thought. And our case, he always knew that I would be here. He must have always known. It is an ancient place high in the teeth of Naros. I do not understand its significance. But we need answers, not more riddles. Let us unravel this as quickly as we can. The fate of my people is at stake. I don't know why Arcais spoke of this. Apparently, it's necessary for unsealing the Hyperion. But how? I was expecting answers from Exiles, and we're only getting more questions. The task is clear. ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง My head. Can you feel it? Something is wrong. This magic. Anakatos has done something. We must return to the city. We might be too late. Something grave has happened. I can feel it in my body. I fear Anakatos may have accomplished his goal. Very well. เลเวลขึ้นนะครับ กลายขึ้นเทียร์ 3แล้วนี่จริงๆเราเล่นเควสหลักยาวมาเลยนะเนี่ยแต่ผมอยากให้จบเควสหลักไอ้นี้ไปก่อนนะไออาณาจักรโจนันฮานเนี่ยเอาให้เคลียร์ก่อนเดินออกก็ได้เหรอถ้าออกมาอยู่ตรงนี้แหละเพราะเดี๋ยวพอจบจากนั้นโซนฮามเราก็กลับไปโลกมนุษย์แล้วโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
ตีนกวนต้นตีนกวนต้นตีนต้นตีนโอ้ยแล้วไม่ให้ของอะไรกูเลยอ่ะเนี่ยไม่นะต้องได้ดิเฮ้ยได้ของดีเนี่ยนี่คุ้มหน่อยแต่เป็นสายนี่ว่ะมันไม่ใช่สายเราใช้ไม่ได้อะดังนั้นอันนี้ทิ้งไปดีกว่าโอ้ยไม้ก้าวด้วยมันไม่ใช่สายเราอะอันเนี้ยนะเก็บไว้ก่อนอันนี้น่าจะต้องซ่อมแล้วแหละแพ้คิดเอาให้มันแบบเหลือน้อยจริงๆแล้วค่อยซ่อมแล้วกันมันทับพังก่อนอะเกมนี้ผมอาจจะเล่นละเอียดไม่มากนะครับเพราะว่ายอมรับว่าผมอินกับเนื้อเรื่องมันน้อยมากเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องมันจริงมันก็ไม่มีอะไรเยอะนะแต่มันใช้คำศัพท์ค่อนข้างโหยากเลยอะโอ้ยวิเชอร์แม่งกลายเป็นง่ายไปเลยอะถ้าคำศัพท์นะ The city seems intact, but still, the henge has already become disrupted. Anakatos has sealed us from the city. It is only a matter of time before he finds a way to destroy Idilla. We must find what Arcais spoke of, and quickly. เอาไงก็เอา Arcais พูด requested ง่ายอะตอนเนี้ย specifically ไอ้ that อ we นา go คา to ทอส the มัน shrines of earth and มัน air มันซิล on the last day we เมือง spent ไว้แล้วอะ There are two sites in the wilderness. มันกำลังจะทำลายนะครับ touched by กำลัง the ทำลาย gods, เมืองทิ้ง one เราต้อง in รี the บไปหยุด peaks มัน of the teeth, and the other in its canyon. These were called the shrines of earth and air. I thought nothing of them, but Arcais knew. He must have known this day would come, when we needed them. Yes, I was young, but a talented god. He asked me to escort him personally.
sure, but there is more than coincidence here. That Arke showed these places to me, that he mentioned them as he died. But we have little else to act on, and with every moment the chance of Anakatos' calamity occurring grows greater. It rests in the teeth of Naros, but south of the Hyperion and the city. It is nestled between the great crags of rock that make these mountains. Very well. Beckoned. Thou hast gone. Let us finish this. I hear you. แต่ผมเชื่อว่าด้วยความที่มันเป็นเกมเก่านะผมว่าไม่น่ายาวมากหรอก These. I doubt that anyone has walked these halls since they were first shaped. I wonder if the words Arke spoke were true. It must be somewhere among the ancient stones. I can feel a powerful magic in this place. Can't you? It is heavy, like some huge burden. I do not know for sure. When Arcas came here with me years before, he said this of the Earth Shrine. The earth is dark and heavy, and dangers hide unseen. Accept the light in darkness, for it knows the way. A light in this gloom is welcome, but I would not wander too far off the path. อันนี้เราอยู่ที่เอิร์ธชัยนะครับแต่ทางตัวเทเคนด้าเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าใช่หรือเปล่าแต่เขาอาเคนเคยพาเขามาที่นี่นะนี่น่าจะเป็นดวงวิญญาณของอาเคนนั่นแหละหรือไม่ก็เป็นคนหรือไม่ก็เป็นตัวคนที่เป็นคนที่นำเรามาที่โจทันไฮม์เนี่ยนะครับวันนี้ผมว่าอย่างน้อยเอาให้จบในเรื่องของอาณาจักรโจทันไฮม์ก็ยังโอเคนะเริ่มจะตัวแปลกๆแล้วครับโอ้อะไรวะเจออีกครับ
อ้ยเพียบเลยเว้ยเพียบเลยเว้ยหน้าแดงถลอกถลนเลยเว้ยตอนนี้ผมว่าตะตูมันเริ่มมันนี่ขึ้นแล้วนะเริ่มเก่งขึ้นแล้วโอ้ยเดินได้ดีแพ้คิดค่อยๆดีหน่อย The answer lies somewhere in this shrine beckoned. We have to find it in these caverns. Be cautious in these lands. เพราะอย่างว่าเนี่ยเราเล่นแต่เควสหลักมาอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่ได้ทำไซด์เควสเลยครับ What can I do? Something feels มันจะเริ่ม strange ยากแล้ว beckoned. When you แล้วพอเล harness เวล the มันไม่ earth ถึงไง shrine, my limbs never held more strength. You look more whole, and I can feel the magic pouring through this land already. We must be close. The Hyperion waits. เขาบอกว่าเขารู้สึกถึงพลังงานในไอ้เวทมนต์ตรงนี้แถวนี้ได้ครับที่เราจะไปหาน่าจะอยู่ใกล้นี้ครับ Remarkable. It looked like the Hyperion in its own way. The gods, when they made the Hyperion, they must have left this as well. But it felt entirely different. Like if I touched it, I would suddenly collapse under my own weight. I can only imagine that is what Arce's meant. But though I can say that much, I still do not know what we're dealing with. Come, if we need the air shrine to unlock the Hyperion, then we must go. It waits in the higher peaks of the Teeth of Naros. But I have a feeling that Anakatos knew that we would find them. I don't know how easy this will become, but we have to keep going. Be cautious in these lands. Something feels strange beckoned. You look more whole, and I can feel... Be cautious in these lands.นี่ยังไงก็น่าจะเป็นโดนเขตของอาเคนที่นำทางเราไปนะโอ้ยเพียบเลยเว้ยยังไม่ใช้หรอกWhat is it?
พากย์เสียงหมานี่ไม่หายเลยนะยังอุตส่าห์มีเสียงหมาอีกนะให้ไปไหนวะนุ่มว้าไปตรงนั้นได้เลยหรือเปล่าเดี๋ยวผมลองดูดิฟาดไม่ได้นะต้องเดินโอ้ยเดินไกลด้วยว่ะโอ้โหให้ของโคตรห่วยเลยโอ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ให้ของอะไรเลยสักอย่างเดียวต้นตีนมากน่าจะมาถึงแล้ว
hand. What can I do? The path opens once more. To think that all this time we had the answer to the Hyperion below our feet. That our road to Anakatos forced us to solve this riddle seems more than coincidence. I cannot say for sure it is different from the Earth Shrine. This place is thin and cold. But I remember the words Arke said. To harness the air, you must walk on the wind. Somehow this shrine will make that true. Farewell. What is it? I listen. What can I do? Very well. ล่างมีมอนเพียบเลย I
Let us finish this. โอ้ยโล่นี่ดีว่ะโอ้ยไม้ตั้ง8โอ้ทิ้งอะไรดีวะเนี่ยนี่ก็ทิ้งจนไม่เหลืออะไรอยู่แล้วนะอาวุธหรือเปล่าวะที่เยอะไปว่าก็ไม่ได้เยอะนี่หว่า
ต้องลงนี้มันมี2 ชั้นนะครับ Yes, what do you need of me? Be cautious in these lands. นี่ไงโอ้โหThe cipher is whole again. As are you. We can unseal the Hyperion that we might stop Anakatos. And we've done so much more. I thought this all was to bring Anakatos to his judgment. But I was wrong. There is much more at stake here. It was so much like the Earth Shrine, but different. When I got near, I felt so light as to be blown away. Communing with the Hyperion beneath the city. We have to stop him while we still can. Okay. How long have we left Anakatos to his task? And Idylla still rests. What is he doing? Farewell.เอาดิมาดิ AI เกมนี้แม่งแย่จริงๆนะไม่ช่วยอะไรเลย
What can I do?ลองวาร์ปไปดูก่อนเผื่อจะได้ใกล้ๆนะน่าจะได้อยู่ใช่นี่ใช่เฮ้ยใช่ด้วยเว้ยมึงเจอกูแล้วมึงไอ้อนาคาทอสLet us finish this. เดี๋ยวเจอกัน Let us finish this. I listen. What can I do? Be cautious in these lands. Mari. Audi. Yes. What do you need of me? Very well. Yes. What do you need of me? Very well. Yes. What do you need? กูจะเอาของไอ้ต้นตีน Farewell. Oh. May the heavens refute my Listen. What can I do? Very well. Yes. What do you need of me? โอ้ยรำคาญนี่ฮะ Be cautious in these lands. Yes. What do you need? Very well. Yes. What do you need of me? มึงจะมาเข้ามาใกล้ๆกูทำไมวะ Yes. What do you need of me? Farewell. Let us finish this.